Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Ben oui, encore une fois, cette semaine encore, nou sa fé la cuisine, hein, parce que c'est un grand classique chez nous sur Kanal Austral et Piment TV de faire la cuisine toutes les semaines comme ça, hein. Après, pou montr azot in ti pé sé koi la cuisine réunionnaise, mais aussi la cuisine de l'océan Indien et pourquoi pas aussi la cuisine du monde, parce que chez nous là, hein, nou lé pa jalou, nou fé in ti pé de tout, tout type de cuisine. Ben aujourd'hui, nou sa fé une cuisine bien chez nous, parce que la dernière fois, nou la parti à un concours de pêche à Sainte-Suzanne. Oui, oui, un concours de pêche où il y avait 78 participants. Un concours de pêche au lancer, au bord de la mer, sur les côtes de Sainte-Suzanne-Ville, hein, à l'arrière, sur le bord de la mer. Ben, 78 candidats sont venus pour faire une compétition de pêche, pêche moulinée, ben, i apèl sa. Hein, nou, nou apèl sa pêche au lancer, mé i apèl sa pêche moulinée. É donk, néna in pakèt poison atrapé, dé koinkoin, dé makabi, dé karang, dé barb, dé poison lay, in pakèt poison. É tout sé poison-la, sé zordi ke nou sa fé kui sa. É donk, banna sera la ce soir. Nora pa mal de pèrsone parske, au total, nou sera sûrement plus de 16 personnes ce soir en train de faire la cuisine. Alors, on va faire aussi d'autres choses. Il paraît ke néna inn sa i fé anou une petite salade ou bien plutôt une petite sautée de quelque chose ke zot i koné bien pour les Mauriciens qui regardent anou, parce que c'est un sauté de lalo, i apèl sa lalo, qu'on appelle plus communément là-bas à Maurice, lady finger. Oui, donk, banna sa fé in ti sauté de sa, sa lé bon pou la gout, i paré, sa i géri la gout. Donk, mé sa manz sa aswar, hein. Épi, na Calix va vni akonpagn amoin osi aswar. Donk, li fé la rout la, li lé su la rout la, li va arivé in ti pé talèr. Moin, mi pèrd pa tro le tan, mi désann, ma pa rien pou prann, rien pou préparé, rien du tout. Mi ariv laba, rienk avèk mon kaméra, épi apré, nou komans. Mé sa, i apèl Daniel pou dir alim de fé toujour laba, li réponn pa moin, li, hein. Donk, ben, pa grav, kan ma ariv la-o, ma alim de fé moin mèm, hein. É mésyé Georges Pakiri, la dernièr foi, la mont amoin koman i fo alim de fé. La di amoin, sé konmsa i fo alim de fé. Fo pa mèt an ta konm in fé de kan. I fo mèt in ti boi, in ti boi, in ti boi devan. Moin, konmsa, au fur et à mesure ke le fé i pran, i pous le ti morso de boi devan. Mé sa i fé parèy, moin, la. Mé bon, mi mont toujour. Épi apré, ben, nou retrouv la-o. Lé bon ? Ok. Alé, à tout de suite. Mon fami spésial, mon fine né lo Monaco. Moin na li pié marin, mèm pou dan lo la tèr, mon fine éséyé. Tout mon fami spésial, mon fine né lo Monaco. Moin na li pié marin, mèm pou dan lo la tèr, mon fine éséyé. Oté, mé sa, sé in lékip football, sa, non ? Non, mé sa, sé kèlk pêcheur é... Kèlk pêcheur ? Ouais. Hein, Johnny, oui. Koman i lé ? Sa va. Hein, ou lé bien ? Ouais, sa va. La, voilà. Nou gingn bo tan, an plis ke sa. Ouais. Hein, mé sé koi tout lékip dèrièr la ? Sa, mé sé nout manm lasosiasion, lé adéran, lé troi dé adéran, hein, é tout lé bénévol la partisip o konkour de pêche. Hein, hein, in pé kamarad travay osi. Oui, néna in ti pé kamarad travay. In pé kamarad travay, pa bon sa ? Non, mé nou, nou lé trè ami. Ah, dakor. Ouais. Alor, mé sa, la zone nonbré la, kisa i lé sa ? Bon, moin sé Florent, garson Johnny. Hein. Ben. Parfois, nou néna in ti bos la tèt. Non, mé ouais, néna in ti bos. Hein, ti bos de zénès. Ben. Donk, ou koné marmay, alor ? Ben, non, koné marmay. Oh, ouais. É kosa ou fé konmsa, zénéralman ? Hein ? Kosa ou fé zénéralman konmsa, ou ? Té, ben, moin, mi, voilà, mi pèsh in pé bishik. Pèsh bishik ? Oui. É donk, bishik, ou pèsh ? Ah, ben la, la, lé mor, la, lané proshèn. Lé mor, alor. Mé la, sa va alé, alor ? Hein ? Donk, ben, moin sé Yannick, hein, trézorié de lasosiasion AVA. Ouais. Donk, AVA, sé koi sa ? Association Ville Animée, Sainte-Suzanne, ah, voilà, ki fé tou lé zané, i fé dé konkour de pèsh. Ah. É la, tout le moun lé dèrièr nou, sé lé manm é tout lékip ki suiv la AVA. Dakor, la, mi sa voir tout le moun, moin, alor. Ah, bah, ouais. Hein, bonsoir. Bonsoir, moin sé Isabelle, la kopine, la kolèg de travay Johnny. Ah, dakor, travay Super U. Hein ? Èl i fo pa fé la pub pou Super U, li la pa bezoin. Super U, ouais, donn in koudmin kan la parti la pèsh. Kamarad Super U, waouh, la. Hein ? Lé bon, la ? Kosa i ariv, kosa i koz ? Hein ? Sé Chantal. Hein, Chantal, kosa i ariv, kosa ou tann di la ? Rien. Ou tann di rien ? Hein ? Di amoin in ti pé kosa ou tann di la. Alor, bonsoir, moin sé Joël, nou partisip avèk Johnny, konkour de pèsh. Ah, dakor, alor, hein. Alé, bone soiré. Ok, alor. É kosa i vé dir, Vil Animé, la ? Bin, Vil Animé, sé le konkour de pèsh. Ah, sé le konkour de pèsh. Ah oui, sé rekoni. Oui, moin sé Isabelle, hein, ma oubli prézant amoin. Oui, oui. Voilà. Donk, nou lé la se soir pou fé la kontinuité du konkour de pèsh. Donk, nou va kuiziné le poison. Donk, i manz sak la pèshé. Voilà, éfèktivman. Alé, bon, alor. Alé, bone soiré. Alé, à tout de suite. Ah, ou sé pèshèr, non ? Bonsoir, moin sé Jean-Marc, in férvan pèshèr. Hein, dakor. Toujour prézan o konkour. É ou la trap poison ? Non, la pa marshé zordi, le jour la. Donk, ou vien manz poison, pa trapé ? Ah, mé i fo de tanzantan, i fo pa pèrd le gou poison dan la boush. Mé bon, alor, ok. É kosa, tout sa demoun la ? Bonsoir. Bonsoir. Moin sé André. Ah ouais, André, kosa i fé ? In pèshèr ki vien in ti pé partisipé o konkour de pèsh. Ou la trapé dan le konkour de pèsh, ou ? Bin, trap in koin-koin. Hein. É bon, bin, donk, aswar, i manz bann koin-koin la trapé la, alor ? Bin, tout ansanm, nou va voir, la. Lé bon. Ok. Hein ? Bonsoir. Moin sé Kadoul, moin sé le sipòrtèr de mon frèr André. Ah bon ? Oui. Mé akoz, pou zoué football ? Non, li pèsh. Ah, donk, mi bann pèshèr osi, na sipòrtèr, alor ? Ah oui, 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 na tout lorganizasion, la fami, lé inportan. Inportan, alor. Lé bon. Donk, si poison i bèk pa, ou siport ali, oui, konmsa, fé bèk poison. Toultan, toultan, nou lé dèrièr li. Lé bon, bin, kosa ou pèsh, pèshèr, ou ? Ah, si, mi pèsh, le tan la poin asé. Ah, le tan la poin. Oui. Bon, alor. Sé pou le tan ou pèsh, hein ? Ah, le tan, le tan, ah oui, bon, bon. Lé bon. Alé. Bonsoir. Bonsoir, koman i lé ? É la, dousman, dousman. É ousa ou fé, ou, dan lasosiasion, hein ? Bin, mi èd in pé Johnny é an mèm tan, mi sé son kolèg de travay, koi. Super U osi. Bah oui. Ah, la, se soir, nou na lékip Super U, la, hein ? É bon, alor. Ok. Ah, osi Super U ? Non, bonsoir. Bonsoir. Pa Super U, hein, mé partisipasion o konkour de pèsh. Hein ? Alor, nou sé kamarad. Ah, ou la trap poison ? In koin-koin. In koin-koin mèm ? Oté, té falé in bon pèshèr pou gingn manzé aswar, hein ? Ah oui. Si tout le moun i trap rienk inn. Dan lasosiasion, tout i mélanz. Tout i mélanz. I gingn bokou, i gingn kantité. Ah ouais. Bin. Sinon, sa i gingnra pa, hein. É bon, nou va gard in instan kosa sa va fé, hein ? Bin. Bonsoir, mi apèl Kléber, manm bénévol AVA. AVA ? Oui. AVA, sé Vil Animé. Ah, Vil Animé. Asosiasion Vil Animé. Ouais, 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 ouais. Ah, ou dan Vil Animé, alor ? Ouais. Hein, ou lé pèshèr osi ? Non, bénévol. Pa pèshèr, alor, bénévol. Ouais. Ah, dakor, alor. Organizatèr, koi. Bin, ah, ou pétèt pèshèr, non ? Bonsoir, non, pa pèshèr, fé parti lasosiasion Vil Animé. Ah, dakor. Ah, ou demoun Sint-Sizane mèm, ou ? Oui. Na lontan ou abit vilaz, non ? Anfin, ou abit pa vilaz, ou abit an vil, ou ? An vil. An vil. Bin, tout demoun an vil i koné aou, non ? Si, ma né Sint-Sizane. Hein, mi koné. Bin, anou gran kamarad dopi lontan, nou, hein ? Oui, bin. Mé bon, é sot madam, akoz madam kashèt dèrièr ou ? Hein ? Ah, ou sé madam koman ? Patricia. Patricia, hein ? Ah, ou osi abit an vil Sint-André. Ébin, vil Sint-André, bin, vil Sint-Sizane. Oui. Oui. Ouais, hein ? É na lontan zot lé marié ? Pa marié. Pa marié ? Non. Mé koman i fé ke momon lé la donk ? Sa momon la na 17 an, zot lé pa marié. Bonsoir. Hein ? Ah, ou sé koman ? Dylan. Dylan. É Dylan, sé zot zanfan ? Oui. Hein, dakor. É, di momon konmsa, in zour ou lot, fo marié, non ? Hein ? Oui. Ou ri ou ? Lé sérié ? Bin. Té, bonsoir, té, la réunion, té, la, sé in fan, la. Ah, ou sé in fan Kanal Austral, non ? Oui, té, bonsoir 3C. Bonsoir 3C. Ouais, bin, la, sa i di konmsa. Non, koin, koin, koin. Non, moin pa trap rien. Koman di aou, prézidan, kan lété bor mèr, moin pa trap rien, moin. Moin, mi donn poison manzé pou li grosi. Ah bon ? Bin, si mi donn pa manzé pou li. É apré, kan li fine grosi, sé lézot ki trap pou. Voilà. Ah. É, mi diré ke sé la promièr foi ke mi vien isi, mi lé trè akéyi, mi èspèr ke sera pa la dèrnièr foi. Ah bin non, pa ditou. Pa ditou. Mé la proshèn foi, konmsa, la pèsh trap in pé poison. Bin, é zénéralman, ou trap poison, ou ? I dépan. Voilà, la pèsh, sa, sé késtion de shans osi, sa. Ah ouais, ouais. Ouais, sé la pèsh. Mé sé la téknik osi, non ? Ouais, sa trouvé, pou mèt langous, mèt sa trouvé. Si lé pa pou, lé pa pou. Ah, dakor, alor. Mé an tou ka, aswar nou sa manzé, li. Ah bin. Alon gard in kou kosa zot la amené. Alon gardé. Alon gardé. Hein, hein. É na lontan ou abit Sint-Sizane, non ? Moin, mi abit pa Sint-Sizane, mi abit Sin-Dni, moin. Ou abit Sin-Dni, alor ? Oui, Sin-Dni. Ah, ou abit koté Chaudron, non ? Oui. Hein. Ah, moin, dan le banlieue. Dan le banlieue Chaudron ? Le banlieue. Le Chaudron i fé kui marmit. Ah. Chaudron i fé kui marmit. Sé le marmit ki mèt la fèt dan le futur. Ah. Le Chaudron. Dakor, alor. Té, bin, na in bonpé d'moun la, la. Ah. É, Johnny, sa lé ? Johnny lé la. Johnny, ah, bon, lé la. Johnny, oui, na asé manzé pou tout sa d'moun la ? Oui, ou lé sir ou la atrap asé poison pou tout sa d'moun la ? Lasosiasion, kan i fé, i fé di bien, i fé kékshoz de bien, nou. Lé bon, alor. Bon, bin, nou va pas in ti kou a la prézantasion in ti pé de tout sa dan la sal, la amené pou fé kui, non ? Oui. Bin, vien azot, hein, alor, parske la, la tab lé pré, la, non ? Oui, oui, oui. Hein ? Mé néna pa mal de shoz, la. É konmsa, néna, bin. Bon. Sa, sé le poison. Se soir, sé le poison nou la pésé, voilà, hein. Konm nou di touzour, sé li ki port la piès, alor. La karang, la makabi, néna doré, néna tout kapisin, barb. É ousa lé koin-koin ? Le koin-koin lé la. Ouais. Lé bon, alor. Ouais. Mé la, néna bonpé d'moun la, dan tout sa d'moun la, la, tout le moun lé kuizinié oubien néna in pé lé aspèr kui osi, la ? Non, néna in pé atann le bis. Néna in pé atann le bis. Néna aspèr kui pou atann le bis, hein. Alor, kisa sa fé kui o kari poison ? Kari poison, sé moin mèm ma fé. Ah, ou fé kui kari poison, alor ? Ouais. Ouais. Lé bon, é koman sa fé sa, hein ? Mi fé an kari kréol. In kari kréol, alor, ou fé in sos tomat, apré, ou mèt dedan. Mèt dan sos zinzanm. Ou mèt in pé safran, in ti pé safran solman. É la doz, an fonksion, voilà, voilà. Si la bonpé malbar, i mèt in bonpé safran. Ouais. Si la pa bonpé malbar, i mèt pa tro. Non, la doz an fonksion. La doz an fonksion. Apré, kosa nou néna ankor pou fé kui ? Apré la, nou néna in ti lalo. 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 Eh, lé rar, lalo, la. Sé ki ki fé lalo, la ? Sé ou ki fé lalo, alor ? Oui, oui. Hein ? Vien ou, vien ou, vien ou, vien ou. Bin, hein ? Alor, sa, out spésialité, sa, lalo, la ? Ah, sé in ti spésialité tradision dopi lontan mèm. Solman, la oublié in pé. Mé solman, mi vé rofé ali si la tab dé Rényoné. La, mi fé in ti fritir, ou pé prépar ali an masalé, ou pé fé ali an salad, ou pé fé ali an kari mélanz osi. Ah, é la, sa fé in ti soté, alor ? Oui, in ti fritir. In ti fritir, alor, hein ? É kosa sa mèt dan la fritir ? É sèl, poiv é sinpleman. Sinpleman, alor ? Oui. Dakor. I paré ke sa lé bon pou in bonpé zafèr, lé vré, sa ? Ah oui, parske kan ou koup ali, apré ou rékipèr tout son gli, li libèr. Ouais. Apré, ou mèt avèk dolo, ou pé boir. I rafréshi lintérièr. Dakor, alor, OK, hein. É sa i trouv bokou an Inde, li orizinèr de l'Inde, hein ? Oui, oui, touzour an Inde, é apré, i a Maurice, sèt lé Maurice, sé koulèr blan, mé sèt l'Inde lé koulèr vèr. Hein ? É donk sa, sé planté a La Rényon, sa ? Oui, oui. Hein ? É kisa i plant sa ? Sé moin mèm. Ah, ou mèm plant sa ? Oui. Alor, é i pous bien ? Oui, la, an se moman, lété, pandan lété, li pous bien. Donk, fo la tèr lé sèk, sa ? Ah non, fo lé imid, hein. Lé imid. Imid é sho. Ou koné lé Anglé, koman i apèl ali ? I apèl lady finger. Sétadir lé doi de la rèn. Mé i rosanm vréman lé doi de la rèn. Mé sa, isi, sé doi in rèn, in gro doi, sa, hein. Lé in pé kosto, hein. É apré, moin la vi, té la, zot la mèt in ti, néna dé sardine, la. Kisa i fé sardine, la ? Ah, ou, alor, sa fé lé sardine koman ? La, nou va fé in ti rougay parès. In rougay parès. Ah oui, voilà. Apré, voilà, avèk sardine se soir. Hein ? É apré, bin, nora lé zingrédian, le sèl é le piman é tomat, hein ? Le tomat, é nou va mèt konbava pou parfim in ti pé. Dakor, alor. É rougay parès, sa, sé in afèr té fé dan bor la mèr, sa, non ? Oui, té fé dan bor la mèr, bin, a lorizin, sé ansiènman, konm di, hein, é ma la vi in ti pé, mé apré, ma la éséy manièr préparé osi, a ma manièr, zordi, préparé. Mé shakinn a sa manièr de préparé. Zordi, ma prépar ali a ma fason. É sé pou rèspèk in ti pé la tradision. É apré, zordi, konm lasosiasion dé pésèr i fé sa, bin, nou konplèt sa ansanm pou mèt in ti pé. Lontan, kan té ral tramay, apré té pran bann sardine, bann zanbas, tousa la, apré té fé sa, té fé griyé dan bor la mèr, apré té kraz dési bann galé bor mèr, tout. Té kraz, té kraz. É té mèt in bonpé piman dedan, non ? Oui, té mèt piman. Bin, parske pésèr té manz in bonpé piman, sa, hein ? Mé zordi, nou mèt pa tro piman. Mé sé sir ke kan banna té ral la shèn la. Donk la, lavé touzour bann poison té sap dedan dan may la. Mé sa té ramas sa. Shakinn lavé in ti sashé oubien té mèt dan linz konmsa, pou, koman sa, pou ramasé. Mé sa, apré la, apré shakinn té donn sa par, té donn in pé la par. Par égzanp, sèt la ralé la, li na touzour sa par, li. Ah, té zénéré sé tan la. Lavé poison, dan bor la mèr, lavé poison, é lavé in animasion inkroiyab. Dakor. É sa, avèk rienk de ri blan, té pas bien. Ah oui, rienk de ri blan. É poin rien d'ot, hein. Ah, rien d'ot, ke sa. Le rougay parèy, sé ke de ri blan, hein. Sa, ou pé manz dirèk. Néna bonpé d'moun té la, té koné, parske zot la grandi bor la mèr osi, zot, non ? Oui, la grandi bor la mèr. Ah, ou koné pa sa ? Si, si. Ah, ou koné. Ah oui, nou koné. Hein ? Parske a koté le far Sint-Sizane, la-o, la. Hein ? Mé sa mèm, bin. Sa mèm. Hein ? É la, té la, té ral filé, tousa, té ral tramay. Ah, ral filé, oui, mésyé Séga, oui. Ah, mésyé Séga. Ah oui. Lé bon, la, nou fé in ti koukou épi tout la fami. Hein ? É kosa lavé ankor, Johnny ? Néna in ti soté de por o légim varié. O légim varié. O légim varié. Mé li port pa tro la pièss yèr soir, non ? Non, mé nou, de tout fason, Calix la arivé talèr la, Calix di sa kalaz, li fo arivé, talèr arivé. É sa, kalaz, sé parske kan na bann boug konmsa la, i fo kalaz. Hein ? Sé sa, hein ? É la pa rienk sa mèm, parske ma vi ou néna in ti pé osi poulé la. In ti pé poulé, sa ti manz pa pork, nou va fé in ti zafèr o pork. Lé bon, alor. Hein ? É néna in désèr osi, parske mi oi zanana la. Désèr, zanana. Hein. Bin. Mé bon, apré, talèr la, néna in boug la di amoin konmsa la, hein, li sa ésplik amoin sé koi lo pilon, sé koi lo kalou. Ouais. Hein ? N'est-ce pas ? Mé bon, ou néna la répons, sa, ou. Hein, mi néna la répons ? Oui. Ah, mé koman mi néna la répons ? Tonton Philippe la fine di aou, kosa bor la mèr, kosa sa rodé. Kosa bor la mèr ? Ouais, kosa sa rodé bor la mèr. Mi koné pa mèm, in galé ? Sa rodé kalou. Ah, in kalou, alor. Oui, sa rodé kalou. Par kont, kosa fé rougay parèy, bon, bien, la ou rod lo pilon, lo kalou, ou rod lé dé. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Mé la, zordi, nou néna lé dé la, alor. La, nou néna lé dé la. É kan lé dé la ansanm, koman i apèl ali ? In mortié. In mortié. Lé bon, sa pa fé béton zordi, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Bin, OK, alor, bin, lé bon, nou komans, alor. Ouais, nou komans. Hein, nou pa oubli rien, nou néna tout sak i fo. Apré, néna in ti poulé kroustiyan osi. Ah, néna in ti poulé kroustiyan osi. Kroustiyan, mé solman, nou la pa di, nou la pa an afèr. Parske i port pa la pièss osi, non ? Bin, sa pou boir in kou avan manzé. Ti kala, ti gadiak. Ti gadiak. Ouais. Lé bon, hein. Morisien i di gadiak, non ? Oui. Lé bon, alor, OK. Bin, lé bon, nou atak, alor. Alé, nou va atak. Lé bon, nou sava ? An tou ka, la, zordi, nou néna la min pou fé kui manzé, la, hein ? Ah oui, ouais. Pa sa i mank, hein ? Nou néna tout. Voilà. Toultan, ou antann la koupé an rondèl. Oui, la, koupé an rondèl, la. Kosa ou rakont ali la ? Non, mi di konmsa, lo zanana. Nou va plis lo zanana dan in instan. Hein. Mé tout lo moun i koup an rondèl. Hein. Nou, nou la sanz in pé, nou la koup ali an long. Ah. Hein ? Fason kréol. Sanz in pé. Fason kréol, alor. Voilà. Ou koné pa si kréol, an sort si, koman i di sa, moin. Hein. Hein ? Voilà. Sa, sé in désèr, sa fé la, alor. É, hein, sé in ti pé lour, mé sé rien. In ti pé lour ? Ouais. Parske kan i manz poison, pa tro lour. Non, mé lananas fasil la dijestion. Ah bon ? Koté, é la po zanana osi, lé bon, fé bouyi, apré ou boi sa la, hein ? Voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi yèm poison, parske mi pès poison bonpé isi, moin. Ou pès poison bonpé ? Ah oui. Donk forséman, madam i yèm poison, alor. Bin voilà, sé tout sa, bin. É donk, a shak foi, ou nétoy lo poison ? Oui. Hein. In spésialis nétoy poison, alor ? Oui. Hein. É kan nétoy poison, sirtou bann ti poison bor de mèr konmsa la, hein, néna bonpé zarèt dedan sa, non ? I pik pa dan la min ? Si, i pik. Ah, donk fé atansion, alor. Fo fé atansion. Donk la, ou sa anlèv in ti pé zékay, la ? Oui. Lé bon, alor. É ou pran in fourshèt ? Oui, in fourshèt. Hein. Késtion d'abitid. Hein. Ah, toultan avèk in fourshèt, alor ? Oui. Défoi, ou pran in kouto osi, oubien toultan fourshèt mèm ? In fourshèt. Fourshèt mèm, alor ? Oui. Ah, bin, lé bon, alor. Moin, mi rins in ti pé lo poison, hein, konmsa li lé prop. Konmsa, kan i mèt dan la marmit, hein, li lé bon. Ou rins avèk dolo la rivièr. Voilà, dolo la rivièr. Bon, bin, alor k'i sort dan la mèr. Voilà. Sa i donn in bon gou aswar, la. Dan lot sans. Sa fé ou la ? Ala, otan mont ali koman i anlèv zékay dési sardine. Bon. Eh, ou koné ke néna demoun défoi la, ou dan boit sardine la, hein ? Ouais, néna zékay tout avèk. I anlèv lo zékay. Lé kui karéman. Non, non, lé kui karéman, sa. Ah, nou, défoi, la trip. Demoun i anlèv lo zékay, dan boit sardine. Oui. Néna la trip tout avèk. Hein. É i manz tout avèk ? Ouais, lé kui karéman, san la tèt, san la ké. Ah bon ? Mé sinon, lé kui karéman. Hein. Lé kui dan luil. Rovine sardine, ou va voir, néna tout lé trip, mé lé kui déza, sa. Ah bon, donk pa bezoin anlèv tout, alor ? Pa bezoin anlèv. Bon, mi koné madam la ni isi, la anlèv tout, la, i fo anlèv, la, hein. Ah, la, i fo anlèv lé trip é tout sa. Non, mé kan li lé fré konmsa, oui, i fo anlèv, hein. Ouais. Ouais, si ou va, ou gingn pa, mé sé in problèm, hein. Non ? Zot i trouv in tab pou plis lay, plis zoignon. Hein. Eh, mé zot i plèr pa, donk, plis zoignon, non ? Sa, sé lo débi, sa. Ah, lo débi, alor ? Talèr, talèr, kan va komans koupé. Hein ? É ou, lay la, hein ? Inn par inn ou plis ? Ah, mi éplis inn par inn, moin. Inn par inn. É sa vit, sa. Hein, atann, Calix, talèr kan va arivé, ou mont aou koman li koné, li fé tok, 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 oui. Hein ? Ah ouais. Eh, mé sé koi sa ? Ben, zèm de soja, ben, ni anlèv in ti pé lé rasine desou, omoin konmsa lé bokou pli ijiénik. Ah bon ? Bah oui, parske sinon, sé ladan in ti pé plis mikrob, in trik konmsa. Ah, dakor. Néna in fason nétoiyé, mé vo mié ni pran lo tan, ni fé. Mé la, pou anlèv tout bann ti rasine la, la, ah ben, bokou d'tan la. Ah oui, non, mé sa vit. Sa vit, sa ? Ah, sa vit, sa. Ah bon, alor, vo mié koup tomat, hein ? Ah oui. Vo mié koup tomat. Ou vé pa in biyou ? Non. Ou vé pa in biyou ? Non, eh, koman i di, in biyou, in biyou ? Biyou. Biyou, in biyou. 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 Ah bon ? Alor, koman i di, ou ? Mi koné pa, moin. Mi domann. Parske i paré ke kan ou abit dan lo sid, ou di in manièr, kan ou abit dan lès, lo nor, ou di in ot manièr, hein ? Ah, mi koné pa. Bah. Kosa i fé, lo fé i marsh ? Non ? Hein ? Eh, mé zot lé kart de fé, alor ? Ah oui. Hein, parske konbien marmit néna la, i fo mèt dési, la ? Dé, troi, dé, troi. Dé, troi marmit ? Ben. Hein, lé bon, alor, ok. Hein ? Ben, fé bingn osi la-dsi mèm. Fé bingn tout la-dsi ? Ben oui, lé oblizé. Ah. Mé kart de fé, fé troi fé, omoin kat fé. Ah, dakor. Na lo poison fé griyé. Ouais, ouais, exactement. Voilà. Mé vi la kantité de moun néna, in instan, nou va fé. In instan, nou manz la, hein. Ok, alor. Lé bon. I avans ? Ah oui, toujours, toujours, toujours. Sa lo lalo, hein ? Sa nétoy. Ou anlèv lo ti tèt devan, la. Bin, li na in ti glu, li, non ? Bin, apré, mi mèt dan in pasoir é lo pasoir, apré, dan lo bol, i rékipèr tout lo ti glu. Ah bon, dakor, alor. Hein ? Ou koup ali an rondèl, hein ? Bin. Ah ouais. I voi ali lo ti glu la, hein ? Mi voi ali la, lo ti glu la, hein ? Ou anlèv la trip, tout alor. Oui. Eh bin, moin ashèt in sizo pou, bin oui, pou nétoy poison. Pou nétoy poison, oui. Hein. Pou ouvèr. Ah bon, sa fé vit ? Oui. Ah ouais. On diré ou travay ladan, non ? Ah non, mé i fo, pou nétoyé, i fo lé zouti, bin, lé zouti. Ah ouais, ouais. Mon pèr, kan sa la fini fé, li la fé. Bin, kosa la ariv ali ? La, li fé, li kay sa la fini fé. Bin. Sé li. Alé, sé bonèr. Eh, ou tonm bonèr ? Bin oui. Alor, ou sort Sin-Lwi, kèl èr donk ? Ah, moin, 5 èr édmi. Hein ? 5 èr édmi. 5 èr édmi, la, ou la ariv isi 7 èr édmi. 2 èr d'tan d'rout ? Oui. Ah, lanboutéyaz. Lanboutéyaz, tanpon, bin. Ah, dakor, alor. Mé bon, bin, an tou ka, bienvenu. Mèrsi. Hein, la, sa di ke sa fé pa rien, la. Fé pa, moin, mi vien bat karé, mi san lodèr, moin, Sin-Lwi, laba, mi san lodèr poison. É, kosa néna dan bètèl, la ? Hein ? Ah, sa, mon bann zafèr, sa. Boutèy fine dépar laba. Ah, fine dépar laba, alor. Boutèy, mèt pa dovan kaméra. Ah non, i fo pa. Apré, débèlman. Non, non, apré osi, in boutèy i rant dan ti bètèy la ? I rant, li. Apré, dépan kèl grosèr la boutèy. La tèt dépas in ti pé. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Bon, ou koné lo meni, hein ? Bin, la, mi dékouv, la, mi voi. Mé la, sa ou dékouvèr, alor. Oui. Sa, sé lo karot pou lo soté. Oui, pou soté. Soté, légim varié. Oui. Hein ? Lé bon, alor. Sa, tout sa, ti manz pa poison, sa ? Pa poison, sa. Parske néna moun i manz pa poison. Ah, la bonpé. Ah, néna bonpé, alor. Ouais. Zot, tan myé, va rès pou lézot. Ah ouais. Hein ? É, kosa ou fé zafèr dan sak, ou ? Non, mé la salté i tonm par tèr. Ah, dakor, alor. Konpran ? Hein ? La salté i tonm par tèr. Ouais, ouais. Hein ? Ouais, ta nétoyaz ou fé. Ou koné bann moun lontan té manz do pin dan sak la ? Ou la koni sa, ou ? Bann madam lontan té timid la, hein ? Sa, mi koné. Té manz do pin dan sak. Sa, mi koné, do pin té sèk. Hein ? Par égzanp, lo pin té kas, lo pin, mèt de miyé, konmsi ke lavé in afèr dedan, é lo pin té sèk, koi. Sa, mi koné. Ah, konpran ? Dakor. Apré, kan néna kari, mèm dedan, ou voi lo pin lé sèk. É zanana, sé out spésialité, sa, ou koi ? Non, non, zamé. Hein. Spésialité, moin, pa spésialité, moin. Pa spésialité ? Ah, tout lo moun na in spésialité. Non, défoi, ou fé in ti zafèr, i tonm myé ke dot, mé pa spésialité, moin, spésialman. Bon, é na fé ou réisi myé ke lézot ? Eh, mi pé pa dir, ok. Hein, tout zafèr ou gingn fé. Oui, mé pa parèy ke lo profésionèl, konpran ? Ah, parske ou pa profésionèl, ou ? Non. Hein. Oui. Eh, ou la di amoin konmsa, ou sa pa koup zanana konm ninport ki, hein ? Bin non, mi koup ali an long apré. Dakor. Hein ? Mé bon, ma ni oir talèr. Ok. Sé bon, alor. Kosa i ariv aou ? Mont amoin in ti kou la, kosa i ariv aou ? Mé moun la tap aou ? Hein ? Out mari la kriy in ti kou si ou ? Non, hein ? Kosa i ariv ali ? Li koup zoignon. Hein ? Mé ou lé for, ou, hein ? Hein ? Ah, ou na in gro fors de karaktèr, ou, hein ? Hein ? Ou plèr pa ditou ? Si, talèr. Atann, shakinn son tour, alor. Ah, ou lé émotif, ou, hein ? Oui, fé nou. Ah, bin, na pa donn aou in kouto pli pti ? Non, non, mé in gro. Non, mé in gro. Ah, alor, konmsa. Ouais, lé myé avèk in ti kouto. Bin. Sa pli vit. Ah ouais. Hein, hein. É la kaz, ba, ou mèm fé la kuizine toultan ? Oui. Hein, é kosa zénéralman ou fé, ou ? Bin, tout. Tout kalité ou fé ? Sosis, oui, masalé, sivé. Hein, sivé kosa ou gingn fé bien ? Na sivé kanar. Sivé kanar ? Bin. Ah bon, alor, é sivé kanar, i fé rienk lo dimansh, oubien tou lé zour, ninport kèl èr konm la ? Lo dimansh. Lo dimansh. É té manz sa avèk zariko blan ? Oui. Toultan sa, alor ? É mèm konm la osi, i manz ankor sivé kanar avèk zariko blan ? Oui. Hein, é apré, kèl ti piman i mèt a koté ? La sos piman. Sos piman, alor ? Ah, dakor, alor. Eh, kosa i sort ladan, la ? Voilà, sé koi sa ? La, li la libèr son glu, hein. Ou la mèt dolo dedan ? Non. La, tousèl konmsa ? Bin. Ah bon ? É la, li sort an dsou. Bin. É la, sé sa alor, hein ? Oui, oui. Sé sa lo glu la, alor ? Alé, la, i voi, i koul, li, hein. Ouais, ouais. I voi ali la, bin. Ah ouais. É donk, i fo tout sa, sa va oubien pa bezoin ? Non, i fo pa, i fé, sa i fé parti de lalo, sa. Ah ouais. Bin, kan li lay sa, apré ou pé boir avèk dolo, mé avèk dolo, ou boir sa, ou pé boir avèk dolo, apré li lé bon la, hein ? Oui, oui. Hein ? É d'apré ou, li soign koi, li ? Ah, pou lèstoma, pou le san, pou tout. Hein, hein ? É, ah oui. Pou sa, mé néna osi la gout. Oui. Ah oui, i nétoy. Ouais. Ah, mé bon, alor. Ouais. É la, apré, la, ou lav pa li, ou la, sé konmsa, hein ? Bin, la fini lavé, hein ? La fini, la. Bin. É la, ou sa fé rovnir ali konmsa. Bin. Avèk son ti glouyon, la. Bin. Ah, dakor. Ou la pa mèt dolo ditou, la ? Non. Ah, i fo zamé mèt dolo, alor. Bin. Ah, bin. La fini lavé, nou la lavé avan. Ouais. É la, sé nou zafèr ali, la, nou sa mélanz in ti pé de sèl, poiv, nou fé frit ali. Ah, bin, bon, alor. Ok, alor. É apré sèl-la, nou va fé an salad. Ah, sèl-la, ou la koup ali diféraman, la, hein ? Oui, oui. É la osi, sa, ou la pa fé larg son glu, la, non ? Hein ? Ou la pa fé larg son glu, la, hein ? Non, pa ankor. Pa ankor ? Dakor, alor. Bin, lé bon, bin, mi atann, la, voilà. Ok. Hein ? É, le sardine i avans ? Voilà. Donk, nou va griy le sardine avan, in instan. Hein ? É an dernié, nou griy le tomat. Ah ouais, dakor. Omoin, kan nou va mélanzé, sera in ti pé sho. Dakor. É la, sa, rougay parès, hein ? Sa, sé le rougay parès. É le rougay parès, la, hein, avan, la, té krazé isi, in galé bor d'mèr. Ah, té krazé. Té fé bien griyé, apré té krazé in galé bor d'mèr. Té krazé bor d'mèr, apré té trap, avan sa, té griy in ti pé poison, té trap in ti pé lo d'mèr, mèt dési. Kan dé troi kamarad té pèsh, la trap in ti pé lo d'mèr, té mèt dési. Ouais. Omoin, la, té sèl in ti pé avèk lo d'mèr. Ah, dakor, alor. É sa i fé le gou, sa ? Oui. La, ou té manz zafèr natirèl, la. Ah oui, la, té bon, la. Mé apré, o nivo bann zansien osi, zot té prépar sa, la. Zot té prépar. Zot té amenn touzour zot zouti, zot navé pi lavé bann zot zouti, té ariv, sé sa, sété zot vi dan bor la mèr. Ouais, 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 ouais. Sété la vi, la vi. Mé zordi, voilà, la, zordi, nou fé in ti pé, a lékstérièr. Nou fé reviv in ti pé tout sa. Oui, reviv in ti pé la tradision ansien. La tradision ansien. É sirtou bann pésèr ke la viv dan bor la mèr, ral la sèn, kanot, pésèr kanot. Ouais, ouais. Ah, té super, se tan-la. Dakor, alor, bin, bon, bin, nou va gouté talèr, hein. Talèr, oui. De tout fason, la, moin, mi suiv aou, la, parske mi vé savoir koman i fé ali, moin. Oui, mé de tout fason, la. Rougay parès, hein. Oui, rougay parès. La, nou va griy le sardine in instan. Ouais, ouais. La, sé in pé gouté. Ouais. Apré, nou va griy le sardine. Apré, lé bon, la griy sardine. É, kosa ou la pilé dan pilon, la, la, hein ? Ma pil lay. Eh, dan pilon. Dan pilon, bien kalou, mi koné pa, moin. Dan pilon. Dan pilon ? Dan pilon. Sé koi le pilon, la ? Sa, sé le pilon ? Sa, sé le pilon. Sa, sé le pilon. É laba, sé le kalou. Oui. Ah. Sé koman ou pil konmsa. Ah, donk, ou pil avèk li. Voilà. Donk, sa, sé le pilon. Sé le pilon. Alé, bon, alor. Néna bonpé i di sa pilon, sa kalou. Hein. Mé non, sa le pilon. Sé li ki pil. Li tien, li pil pa li. Hein. Dakor, alor. Ou lé sir, sa tout di ou, hein ? Ah oui. Alé, bon, alor. Ok. Omoin, néna in moun i asim. É, i avans, lot, sa, non, non, non. Antrepriz, la. Ti antrepriz. Ouais. É bon, ah, nou fé isi, sinon, sa, sé konmsa. Ah, la, isi, ou pa rien. Ouais. Hein ? Laba, hein, Kanal Austral, laba, ou plis zanana, mé moin, la, kan mèm, plis osi. Plis osi. Ah, oui. Omoin, madam di pa ou rien. Ah, égzaktoman. Voilà, bin. Calix, sa i lé. Té, bin la, la mi ariv la, la mi oi in pé bann demoun moin té koné Sint-Sizane. Ah. Lontan ma pèrd de vi. É madam la, son troi sèr. Apré, mon ti kouzin, i travay la méri Sint-Sizane. Hein ? Garson. Bin, é, bin, la, néna lékip danzéré la, gard la. La, ou néna lékip la fé in afèr. Laba, ou néna lizine pou travay si zanana. Gard sa. Moin sa. É laba, ou néna poison, ou néna légim. Hein. Lalo. Aswar, mi sa manz in kou kari lalo. Lalo. On appelle ça lady finger, les doigts de la reine. Les doigts de la reine. Ouais. Parske dabitid, la, i fo mi sa Moris pou manz sa. Ouais. É la, mi sa manz sa La Rényon, é lé planté La Rényon mèm. Lé bon. Na gouté, na, na gouté alor. Ouais. Lé bon alor. Ok alor. Eh, fé in ti koukou, madam, i apèl madam Léocadie. Ékout, madam Léocadie, mi oi pa kisa ou lé, ou pou rod amoin, moin lé la, moin. Ah. Sa bezoin oir amoin. Li lé fan de ou. Mé oui, di amoin, moin isi Kanal Austral. Ba, voilà. Fé in ti koukou. Ma di konmsa ke proshèn foi, madam Léocadie, hein. Eh, kosa ou la mèt dési lo fé la ? Sèl-la, nou fé salad lalo. Donk, ou fé bouyir in ti pé avan ? Oui, oui. Nou fé sod ali in ti pé ? Oui, oui. Nou fé sod ali in ti pé, fé bouyir in ti pé. Apré, nou fé an salad. Ouais. É la, na son gou i sort mèm dosou, hein ? Oui, oui. I koul, li, la. Ah, oui, i koul mèm, li, la. Ah. É la, mi avi dan in marmit, ou mèt in bon ti pé d'luil, la, laba. Ah oui, nou sa fé lo ti fritir, nou, la. É donk, in bon pé d'luil, fo vréman frit ali, hein, dan luil, la. Ah oui. Mé bon, alor. Ah ouais. Eh, lé gluyan, hein, nou sa fé, hein ? Ah oui. É lé normal, hein, ou lé sir, hein ? Sa lé normal. I manz konmsa mèm sa, hein ? Oui, oui. Eh, néna in moun la di kan lé glouyan, lé apétisan, hein, dan le film Le Roi Lion, la, ou koné ? Sa la di le film Le Roi Lion, pa vi sa ? Non. Hein, kan Boumba la di, sé glouyan, mé apétisan. Hein ? Pa tro film. Pa tro film, alor. Non. Prépar lé zépis pou le kari poison. Zépis ? É kosa i done la ? Lay, zinzanm, de sèl. Ah, ou la pil tousa. Konbava. Ah, ou lé pilèr, hein ? Ben oui, ma pilé. Ah ouais, pilèr. Oui. Hein, donk le moun i pil, sé in pilèr. Ah non, i pé pa. Non, mé parske zénéralman, ou lé zamé an rotar a in randévou, non ? Si. Ou lé pil a lèr. Donk, lé pilèr. Bon, plézant, hein ? Lé la. Lé zoignon. Sa la, tomat. Le sèl lété la. Le sèl lé la. Ben, ou na tout sak i fo pou fé in ti sos poison, la. Le ti tin lé la. Voilà. Voilà. Lé pa tré konpliké, hein, fé in sos poison, hein. Non, sa, le kréol, mé sa, kari La Rényon. É la, in ti pé safran a koté, hein. Oui, sa i sort la Plaine des Grecs. Ah, sa sé safran. Sa, le vré. Ah oui, regard sa. Sa i sort la Plaine des Grecs. Nou la parti la fèt frèz, nou la ashté laba. Ah bon ? Ah oui. É kosa, fèt de safran, ashté frèz ? Non, laba na bonpé. Non, mé mi domann, non. Laba na bonpé Saint-Josephoise. Ah, dakor. Ah ouais, madam i ékout aou la. Non. Saint-Josephoise, hein. Atann, ma apèl madam, ou va oir. Madam i konpran. É kosa ou fé avèk sa la ? La, nou pran le tangol, nou sif de fé, nou, la. Koman i apèl sa, ou ? Tangol. Tangol, alor ? Oui. Dakor, alor, ok. An mèm tan, i tourn. Sé la pou in pé. Eh, ou lé sir pa tangol lor, la ? Hein ? Ou pa tangol lor ? Non, mé la, bien pasé, i paré la ankor in pé. Koman ou koné kan le ri lé bien lavé ? Mé kan dolo lé prop, lé klèr. Ah, kan dolo lé klèr, alor. Ben oui. Ah, bon, alor. É la, ou fann tout le poison konmsa, poukoi ? Ouais. Pou ke lé zépis i rant bien dedan ? Pou lé zépis i rant bien dedan. Ah, dakor, alor. É ou la ni louké ? Ah oui, oblizé. Ou la ni louké pou rogard in kou koman i lé. Ben oui. Ah, dakor, alor. I fo, sinon sa, i... Ou na le kou d'min, hein. Ah, i fo le kou d'min, ben. Mèt de luil dan le rougay, ou mèt piman, la. Ouais, tout sa. Piman, zoignon. Bien. Hein ? Ah, donk sé ou le spésialis de rougay mang, alor ? Hein ? É pa bezoin èt in pé émotif pou fé rougay mang. Non, mé pa spésialis, mé... Hein. É la, kosa ou mèt dedan la ? La mèt de sèl, piman. Sèl, piman, zoignon. Zoignon. Oui. É la, fo mèt in ti pé d'luil. Sé tou ? Pa plis ke sa ? Mé akoz néna in pé lé méyèr ke lézot ? Sé le kou d'min ? Sé le kou d'min ki fé ke néna in pé lé rougay mang lé méyèr ke lézot ? Ben ouais. Ben ouais. Ah bon ? Voilà, é la, ou rajout de luil, hein. Pa mèt tro luil, apré, sé tro gra é... Hein ? Pa bon pou la santé. Hein ? É ou itiliz de luil boutèy zone konmsa ? Mi mèt pa. Zénéralman, ou itiliz pa Isocat ? Mi itiliz Isocat, mé... Voilà, la, di konmsa, i fo mèt Isocat. La donn amoin sa, mi mèt sa. Donk, sé pa out fot si ou itiliz sa. Non, non. Voilà. Sé pa mon fot. Ben voilà. Hein ? Sé Isocat lé bon. Mi mèt Isocat. Voilà. La, sa démar koi, la ? Le kari poison, la, hein ? Kari poison. Ben la, ou la rod in gran marmit, ou la ? Oui, mé an fonksion le... Ah ouais ? Le bann poison, ben la, nou na in Airbus A380, tiens, la. Ouais. Eh, Calix i apèl sa Airbus A380. Ouais. Eh, mé de fé la osi, donn paké, la. De fé lé for, hein, mé bon. De fé koman i tourn, la. Fé lé fé, fé lé fé. Ouais. Eh, lé gayar i travay dan in gran, gran marmit konmsa, hein. Ah oui. Ankor dan léspas. Dan léspas. Ah oui. Eh, mé ou koné bien fé la kuizine, ou ? La, mé tanzantan, mi gard ali fé. Tanzantan, ou gard ali fé, alor ? Ah oui, lé oblizé. Oblizé ? Pli tar, koman i fé ? Ah, ou na rézon, ou na rézon. Hein ? Eh, out lalo, i marsh in pé, i avans in pé ? I avans in pé, non. I avans, ya. Hein ? Ah, lé bon pou tiré. Bon pou tiré, hein ? Lé bon pou tiré, alor. Eh, mé kisa la mont aou fé lalo konmsa, ou ? Ah, mé la aprann konmsa, la ni konmsa. La ni konmsa, ou la gard lézot fé ? Non, pèrsone. Hein ? Moin mèm, sa lé ni konmsa, moin mèm. Ah, lé ni konmsa, alor ? Ah, donk, tash ali, ou la ? Tash ali avèk le péi. Tash ali avèk out safran. Ouais. Ou la fé dan la fèt de la frèz, la. Voilà. Hein ? Ah oui, laba, lavé de bon kalité. Ah. La, sa lé bien, bien revnir. Ouais. Lé zépis i fé léfé. Ah, in bon kari, sé lé zépis, hein. Ah oui. Mé le fon de marmit osi. Le fon marmit osi ? Ah oui. Akoz le fon marmit ? In marmit la déza fé son tan, mé li lé méyèr. Le kari lé méyèr. Hein ? Eh, out lalo la fini, alor ? Ouais. Fritir de lalo, hein ? É sa, i manz koman sa ? Nou manz konmsa mèm. Sèl-la konmsa mèm. Voilà, konmsa mèm, sa. In ti gadiak, alor. Bin. Tashé dirèk. É la, ou atann avèk lo tomat la, la, pou lo kari poison la. Ou fé ti kari poison, sa ou fé. Bin oui, bin. É la, ou tash ali ou la, in ? Oui, moin la tashé. Ou la tashé. Ah, tomat la, tomat la. Largé, largé. Largé, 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 largé. É, lé gayar, kan néna moun, in ? Oui. Sa vit, in ? Sa i fé pa la sos. É, Johnny, aou tou lé zour ou fé la kuizine, ou ? Ouais. Oubien rienk samdi, dimansh ? Dopi, ah, moin, tou lé zour. Tou lé zour ? Dopi, ah oui. Dopi, la fé kouvèr in ti kou lo marmit, tou fé in kou. Ah, alor, kan ou kouvèr sa, ou kouv ali in kou. Bin, tou fé in ti kou la. Ah oui, dopi tan pti. Dopi tan pti, mon papa, nou té koté foiyé, konmsa, nou té gard koman i fé. Ah. É nou pa pèrd nout rasine. Ah. Ouais. É la, kosa ou la mèt dési la ? In kouvèrtir marmit, oubien in boushon marmit ? In kouvèrtir marmit. In kouvèrtir marmit. Ah, ou domoun dan lès, ou ? Ah oui. I voi, i voi, i voi tout de suit. Poison lé bon, i avans ? Oui, lo poison i avans, oui. I naz dan lo mèm sans. I naz dan lo mèm sans. Mé oui, an plis, ou mèt tout poison dan lo mèm sans, oui. Oui, i naz dan lo mèm sans, ouais. I naz dan lo mèm sans. Oui. Bin, zot i naz pou rant dan lo marmit, la. Bin voilà. Ouais. Ah oui, lanbians lé bon, la. Lékip laba, i... Lékip i avans. É, agard tout sa, tout sa, nou néna otour lo fé, la. I anshèn, i anshèn. In ? Super, super. I trouvra pa in madam a koté lo fé, in ? Ah, bin, koné. Oui, mé la, lékip lé bon, néna in bon ékip la. Ah, super, super lékip la. I anshèn. I anshèn. I anvé mèm, in. Bin. É lalo, kosa i fé ? Ah la, la fé, in. Ah, sa sé lalo tann, tann bouyi. Tann bouyi, in. Salad, salad, sa, in. É laba, sé in fritir de lalo, in. Voilà. Fritir. Sé koi sa ? Sa sé sanglié. Sanglié. É la, ou fine fé bouyi ali, non, pa son anglié, in ? Bin. Ah ouais. Ou anlèv ankor in pé, in ? Alé, pla sa ou. La, i lav lo poison, Johnny ? Ah, tann fé la. Ah, inn par inn alor. Ah oui, sa lé kalkilé. Ah, dakor, mé té kalkilé, té trap tout la dedan. Ah, non, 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 sé in poison par in poison, in. Sa lé kalkilé. Voilà. Sa, sé boug la trap sa. Sa, sé boug la trap sa. In ? É, Johnny, kan sa mi propoz aou la, pandan k'ou mèt lo poison dedan la, oui, nou arèt in ti kou é nou sava in ti kou dan bor la mèr, koman banna i trap lo poison. Lé bon ? Oui, oui, nou sava in ti kou. Ouais. In ti kou dan bor la mèr, in ti pansé pou tout nout pésèr. Alon, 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 alon. Mon fami pésèr, mon fine lo bon akoz. Moin na li pié marin, mèm pou dan lo la tèr, mon fine éséyé. Tout mon fami pésèr, mon fine lo bon. Akoz ou fé pa ? Ah, la mèr la lé pov, sa. La mèr lé pov ? Ah. In. Donk, pa ditou, in. Voilà, demoun i vien trap ti kilo. Pa rolargé. Pa rolargé ? Mé si ou fé in konkour de pèsh, apré ou rolarg la, koman i fé alor ? Bèk, bèk pa ditou. Bèk pa ditou ? In. Ah bon, alor. Ah, mé lé pov, lé pov, lé pov, lé pov. Ouais, ouais, konm nou tous alor. Ah, nou osi parèy alor. Ah, mé li lé pov, li. Ah. Ah bon. Bèk pa ditou. Ah, bon, pa trapé. Ou pa trap rien ? Non. Mé kosa i vé dir, poison i trap pa ditou la, dopi gran matin la, i bèk pa mèm ? I bèk pa, mé... Ah. Nou lé Sint-Sizane zordi, é Sint-Sizane zordi, banna i fé in konkour de pèsh, in konkour de pèsh mouliné, dan bor la mèr, la pèsh kotièr, i apèl sa, in. É in pé de moun la sort in ti pé dan tout lé vil de La Rényon, lé vil kotièr, normalman, piske sé in pé de moun lé pasioné de la pèsh mouliné. É bin, zot i vni zordi isi, i fé in bo tan, in super solèy, la mèr lé kalm, lé zis konm i fo. É la, néna in konkour de pèsh la komansé se matin, 6 èr. É bin, in instan, nou va oir kisa va ranport se promié pri de la pèsh mouliné. Pèsh mouliné, sé in afèr té yèm sa, in. Kan té pti, solman, mé la pi tro le tan, mé a mon avi, mi sa ashté amoin osi in mouliné, pi mi sa fé in tour la pèsh osi, moin, parske lé gayar, in. Sé li kosa la pèsh laba, la néna ? Ah oui, trap makabi laba, nou. Ah bin, trap makabi ? Ouais. Ah bon, alor ? In pé. In. É la, pou trap rien, alor ? Nou trap in ti kapsin. In ti kapsin ? Ouais. Sé lé, mon ti kolan. Ah, li fine bien trapé. Ali, laba ? Alé, ouais, ali. In ti... Ah, in ti kapsin, dé mizèr, in, ouais, la pèsh lé dir par isi, oui. In. Ou sort sa ou ? Sin-Lwi, in. Nou kat avèk, in. Zot kat ansanm, alor ? Ouais. Kan sa pa itiliz ou ? Sé vré. Hein ? Shevrèt. Shevrèt ? Mé kan ou lans konmsa, shevrèt la, li sap pa ? Non. Sap pa li ? Non. Hein. Ah bon ? É banna laba, i pèsh èk makro, i pèsh èk in pé tout zafèr laba, hein ? É bin, gro. In gro ? Ah ouais, ah ouais. Hein, koin-koin, kan ou trap ali, i fé koin-koin vréman ? Oui. Ali, i fé koin-koin vréman ? Oui. Li kri ? Oui. Hein. Ah, ou sort sa kèl landroi, ou ? Saint-André. Ah, ou sé mésyé le superviseur ? Bin, mi fé le pointaj pou lé poison péshé, koi. Eh, ou la gingn kout bèk ou la, non ? Ouais. Hein. Ah, sé in bon kout bèk sa, non ? Ouais. Hein. Ah, é kan ou trouv ou gingn kout bèk konmsa, ou koné déza ki sé kèl poison ? Ah, i dépan. Hein. Kan ou tir lo mouliné dan la min, ou koné ? Oui, kan ou tir lo dan la min, parske in makabi i bèk pa parèy in karang, i bèk pa parèy in koin-koin. Makabi i tir moin, karang i tir plis. Karang i tir plis. Ouais. É tir la, kosa i trap konm poison, tir la, la ? Oh, in pé tout, koin-koin, doré, barb, kapisin. Barb osi i trap, tir la ? Oui. Ou té pèshèr dopi kan, ou ? Bin, mi vien komansé, i fé dopi in an apépré, mi komans èk mon bopèr. É ou sa pèsh tou lé zour, tou lé semèn ? Non, tou lé moi, fé in ti tour konmsa, èk lo bopèr. Bon, ou doi avoir malbar la pas la. La oubli son vann. Ah, ou la trap inn, alor ? Sé kapisin, sa ? Ouais. Ah. A konbien sa ? Hein ? Konbien sa ? Sé mon dizièm. Le dizièm ? Ouais. Ah, ouais. Oui. Ah, sé ou donk ? Oui. Bin, koman sa sé fé sa ? Ou néna in bon zapat, koi ? Mont amoin in ti kou la. Mé lé vré. Koman sa sé fé, ou trap, ah, ou la tonm dan lo koin, ou la, non ? Non, mé toultan mi pèsh la. Toultan pèsh la ? Ouais. Ah, ou domoun par isi, alor ? Bin, amoin domoun Capistrán. Donk, ou koné plis ke lézot, alor ? Ou koné pa plis ke lézot, ou koné la pèsh. Ouais. Ah, mi koné poukoi, gard kosa ou itiliz. Totalman. Ou itiliz krab. Ah bon, pa, film pa sa. Mé di pa rien konmsa, alor. Non, di pa. Sé pou sa, sa sé lo sekré, alor. Ouais. Mé ousa i sort krab la ? Hein ? Ousa i sort krab la ? Laba, dan Port Sainte-Marie. Ah, ou rod lo krab dan Port Sainte-Marie. Sé pa in ti morso krab, sa ? Ouais. Ah, sa, mon sa dan télé, tout lo moun sa koné, hein. Bin, pa grav, i partisip in pé lézot, ou la vi kantité ou fine trapé. Bin, ou mèm sa ki konkour la, la. Ouais. Hein ? É domoun kan i gard aou, sa i mont, i mont, i mont, la, doi in pé, i ral lo kèr la, non ? Oui, lo kèr, non. Hein. Shakinn i fé son manièr la pèsh. Hein. Ouais. Bon, alor. Ah, ou, Kanal Satelit. Ouais, Kanal Austral. Kanal Austral, ouais. Piment TV. Piment TV. Ouais. Voilà, bin. Ouais. Hein ? Ou néna pa sé zapat la ? Oui, non, ankor la pèsh ziska midi. Ah, ziska midi. Ouais. Domoun néna boulon, bin, ramas. Hein, dakor, alor. Ah, sa néna boulon, ou dévis, ou ? Voilà. Bin, lo métié, sé dévisèr. Bin. Tank lé pa dévinèr. Tank lé pa dévinèr, lé bon. Ou trap in pé ? Dé ti, dé ti, alor. Dé koin-koin. Dé koin-koin. Hein ? Ti mouliné, sa ? Ti, mé puisan. Ti puisan. Ah oui. Sainte-Rose, sa i trap bien poison ? Si, Sainte-Rose, oui. Trap myé k'isi ? Ah oui, moin, oui. Laba, ou vien pèshé, ou tienbo pa konmsa, la, ou tienbo 15, 20 minit. Ah ouais ? Ah. É laba, in instan, i kari ? Ouais, bin, in instan, sé in kout bèk laba osi. Ah. Ah oui. Ah bon, alor. Mé shakinn son landroi. Shakinn son landroi. Ah oui, shakinn son landroi. É apré, lé zapat lé inportan osi, hein, ou... Ah oui, amoin, mi pèsh èk krab, makro, èk zourit. Ah. Bin. Ah bon, alor. Ouais. Lé bon, non ? Lé bon. É nou artrouv Sainte-Rose in zour. Lé bon, pa de problèm. Nou néna in ti pé bèrnik laba. Lé bon. Hein. Machin osi, néna kalot. Ah oui, kalot, non. Néna kalot ? Ba, kalot, sé plin, sa. Lé plin ? Ah oui. Ou manz kalot, ou ? Oui. Hein. Bin, néna in pé tan, moin, pi sé mas, moin. Ah, manz tro kan té jenn. Kan té jenn, té manz. Ah oui, moin, la, ya. Hein. É machin, birgo, néna in pé ? Oui, birgo osi, non. Birgo, non. Ouais. Hein. Pèsh in pé avèk bèrnik osi ? Ah non, bèrnik, pèsh pa avèk moin. Ou pa pèsh avèk sa ? Si, mé amoin, mi pèsh pa avèk sa, moin. Ah bon, i trap pa poison, sa ? Ouais, i pé trapé, mé amoin, plito krab. Krab. Ouais, krab, zourit, sotèr. Ouais, ouais. Hein ? Koman, bin. Lé bon, alor, ok. Lé bon, ok. Lé bon, alor. Alé, oui, sé parèy. Alé, hein. Mé moin, mi pèsh pa koté par isi, moin. Ou pèsh pa ou ? Mi pèsh koté Kolos. Hein, Kolos, Saint-André laba ? Kolos, Saint-André. Moin, Saint-André, moin, ou koné pa, non ? Non, ou shant koi, ou ? Eh bin, ou la pa konèt Révélation ? Révélation, oui, mi koné. Bin oui, nou mèm shant Révélation. Apré, nou la arété, parske nou té, lavé mon dalon té mor. Hein ? Nou la arété. Èske ou ropran in pé ? Ah, ma fine ropran, mé mintnan, mi fé pi. Vien fé in morso, vien fé in live. Moin néna makèt. Ah. Moin néna makèt, i dor, mé solman ma arété. Ah, bon, alor, in zour, in zour, ma pas in kou, ma fé in bèf. Pas in kou, vien oir amoin, nou fé in bèf ansanm. Oui, zoré nou plas, li té pou dir amoin sa. Voilà. Mé ou pèsh avèk koi, nilon sa, oubien avèk la très, la ? La très. La très ? La très, ouais. Hein, la très lé pli solid ? Ah, pli solid é pli, mé i may pa plis ? Non, pa vréman. Pa vréman ? Non. Hein. Bann madam osi i vien la pèsh ? Non. Bien regardé. Ah, mi regard. Hein ? Mi regard. Ou regard alor, pou kont son poison ? Bin, mi kont. Fine konté in pé ? Oui, mi kont. Bin, li gingn kont su doi d'in min ? Bin, hein, kat. Konbien fine trapé ? Kat. Ah, lé bon alor. Kat kong. I mank inn pou fé la min. Bin. Akoz bann-la i pèsh anlèr laba, ou pèsh o bor la mèr konmsa, ou ? Alor, é bann kointé, shakinn néna zot sektèr, alor. Oui, voilà. Hein ? Bin, mi 26 pêcheurs, moin. 26 pêcheurs. Hein, isi, mi di aou, anlèr laba, néna fine trap 12. Konbien ? 12. 12. Eh bin, la mèr lé mové, sé pou sa i pèsh pa. Ah, la mèr lé mové, la ? Ouais. Ah, é kan la mèr lé bon, koman i lé donk ? Kan pa, mé i bouz pa. I bouz. Ah, i fo la mèr i bouz. Hein ? Kan la mèr i bouz, néna plis poison. Ah, dakor, alor. Sé la, na rienk kong. La, na rienk kong. Sé la, na rienk kong. Bin, hein ? Ouais. Mé kong, i kont pa sa, non ? Dan konkour de pèsh la, i kont ? Bin, si, néna makapi, doré, koin-koin. Kounish madam, mi koné pa sé koi. Kounish madam ? Eh. Parske néna in poison i apèl kounish madam. Ba, lé ékri la dsi. Kréol, sa. Apré, na kong, barb, épi ot poison. Ah, dakor, alor, lé bon. Pétèt nou va trap in rekin. Ot poison. La pi dan lo. La pi dan lo ? Rekin dan lo, la pi. Rekin, ousa li lé ? Sa tèr. Tèr laba ? Ah, sa, dan télé, nou la, di pa sa. Ah, bin. Sa arivé, la kas out zin ? Ah, lé zin lé pri. Lé zin lé pri ? Eh, tank lé pa pri dan kolzak. Ah, tèr la, la. Ah. Tèr la, fo pa son tèr la, la. Ah bon, la poin ? Ah, i anvoy bann ti kong. Ah. Bin, moin, lé Chaudron, mi sa la pèsh souvan. Bon. Souvan. Ah bon. Moin, lé koni, Chaudron, moin. Ah. Ba. Ah, ou sé mésyé koman, non ? Moin, sé mésyé Dorali. Ah bon, mé donk, tout bann demoun i gard Kanal Austral, sé... Ah, bin oui. Hein, bann i koné aou, alor ? Si, é mi èm Kanal Austral, si, mi rogard tou lé zour. Ah, bin, lé gayar, alor. Koman la, di lé, bin, mi asi, mi rogard. Ah, bin, lé gayar. Bin, konmsa, proshèn foi, ou antann la pèsh in pé. Mi lé kontan. Mé bon, alor, bin oui. In ti big up Kanal Austral, alor. Bin, big up. Mé bon. Eh bin, ou néna in astis pou mèt tout bann zin. Ou mèt isi in savat konmsa ? Hein. Ah bon, moin, konmsa, kan i kas, i trap tout suit, i fé. Ah oui, fini. Kan ou fé in konkour de pèsh konmsa, i fo lorganizé, hein. Ah oui, fo... Ba, ou, sa, ou ? Saint-Joseph. Saint-Joseph ? Ah, sé pou sa mi sa di aou, ah, ou moun d'ou ? Moun Saint-Joseph, alor. Ba. É soi Saint-Joseph, laba, pou i fé konkour la pèsh isi ? Ah, ba oui. Ba, la, sinkièm ané mi fé. Sinkièm ané ? É ou tourn in pé tout lil ? Non, mi fé ke la. Ke la, isi, alor. Avèk dé fil. Fil la lèn ? Non, fil koton PLA. Fil koton PLA ? Ouais. Voilà. Ah, sé in astis pou moin, galé, la. Ah oui. Ou koné, hein ? Ah oui, mi koné. Hein. É ou pèsh touzour èk galé, ou ? Ouais, galé. Ou pèsh pa èk lo plon, konm in pé i fé laba ? Si, la trèn. La, néna in pé i pèsh avèk boulon. Avèk lo plon. Néna in pé na lo boulon. Na lo vis boulon tout laba. Boulon. Fo trap in pé ? Ah, trap rienk dé. Dé solman ? Mé tout lé égalité, alor. I pèk pa. Tout lé parèy, hein. Lo poison lé pti, an plis. Ah, voilà. Ouais. Moin, mi pèsh avèk in Daiwa. Daiwa. Ah. Mark japoné. É avèk la très touzour ? Ah oui, touzour la très. Bin, avan, té pèsh avèk nilon. Nilon, bin, mintnan. Eh, di, mé moun i pèsh avèk nilon konm la. Non, mintnan, fo shanzé. Fo shanzé. Bin, trap in pé la ? Kan, ma trap troi koin-koin, in kong. Troi koin-koin, in kong ? Hein. Ah ouais. Ah ouais, mi oi la. Bin, lo kong, li va pas an fritir. Ah, lo kong kan mèm asé gro, hein ? Ah ouais, ouais, bin, sé in gro kong, hein. Bin. Ah, moin lé trézorié de l'association Ville Animée. Ah, Ville Animée, Ville Animée, Ville Animée. Oui, AVA. Hein ? Télé, sa ? Bin. Sé sa. Bin, ou néna in gayar koup pou pas an télé, ou ? Bin. Ou la fé o bon se matin, koi ? Ah, trankil. Hein, lé bon la. Ah, ou fine kont konbien d'moun la ? Moin, sis pèrsone, mi kont. Sis pèrsone. Hein, é dan lé sis la, la, konbien lo pli gro priz la ? É bin la, an se moman, on diré sé lo niméro 48. Hein, donn pa niméro, mé konbien kantité a pé pré ? Bin, pa bonpé, troi, kat koman. Troi, kat konmsa alor. Ouais. É pou in bon matin, é bon. Hein, pou in matin, é bon. Ouais. É bon alor, OK. Alé, bonne journée. Mèrsi. Parèy. Non, la, ma trap zis in ti kong, ma pèsh in ti pé atèr, parske plis ke mi tap de loin, plis ke... Ouais. É osi parèy, tout banna i pèsh avèk la très, ou ? Oui, la très, ouais. Hein, é avèk la très, sa pli loin, non ? Voilà. Hein, ziska konbien mèt ou gingn lansé, ou ? Bin la, mi sé pa, hein, sé bon, mi gingn lans asé loin, moin, 80. 100 mèt omoin ? Ouais, mi gingn 100 mèt, oui. Koné, la pèsh, shak zour na son vérité. Défoi, ou pé ni tèr la, li pé bèk aou an kantité, ou konpran pa osi, na dé zour ari, la pa rien. Ah. Apré, i fo tout lé kondision lé réini. Pêcheur mèm, li koné shak zour son vérité. Ah bon ? Ah oui. É ou pèsh pa avèk la très konm banna, bann zèn marmay la, ou ? Non, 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 mi pèsh avèk vèr a soi. Ou pèsh avèk vèr a soi, ou ? Apré, ou dan tan lontan ankor, ou ? Ah, moin, dopi lontan, mi pèsh avèk sa. Hein. Ah oui. Ah bon, alor. Sé koi sa, in barb ? Bin, néna barb konm la, konmsa, té la, non ? Ah, dézièm barb. Hein ? Dézièm. In zèn, sa ? Bin, non, pa sa. Dézièm barb ? Sort dézièm barb ? Ouais. Bin, avèk koi ou pèsh donk, trap barb la ? Troizièm. Hein ? Avèk Morgan. Bin, avèk Morgan, trap barb konmsa ? Bin. Ah bon ? É barb la, li na barb, li, dosou, hein ? Li na dé moustas. Ou voi pa la. Hein ? Ouais. É barb, sa i trap dan lékim la mèr, sa, non ? Oui, prèsk atèr. I fo pa ou zèt loin, ah non, zèt pa. Hein ? Solman, fo koné la pèsh ali. Fo koné la pèsh ali. Eh, ben, lontan, té trap sa avèk bag golèt, mé ou pèsh pa golèt, trap sa avèk mouliné, ou ? Ben. Hein ? Konbien ou trap la ? Dé. É troi, troi. In ti solman. Ah, ben, ou pèsh rienk barb, alor ? Ouais. Ah ouais, ah, ou spésialis barb, ou, hein ? Hein. Ah, ben, an fèt, li néna in tèt konm rékin, li, oui. Ah oui. La tèt rékin. Ah, ou sa pa pli. Bon, la, moin, ékout son tèt, la. Gard son tèt konm in rékin. Ouais. Parèy in rékin. Tayé parèy, hein ? Ou lé sir ou na lotorizasion parantal pou alé la pèsh, ou ? Oui. Hein ? Out papa lès aou pèsh ? Oui, hein ? Lé la. Ah, out papa lé laba, alor ? Donk, li lès aou alé la pèsh. Ou trap in pé ? Non. Ou pa trap rien ? Mé an plis, ou na la teni du pêcheur, tout, tout. Hein ? Ou lé ékipé pou. É ou yèm sa, la pèsh ? Oui. Ou yèm sa ? Bien. Hein, na lontan ou sa pèsh ? 2 an. Na 2 an kan mèm. Ah bon, alor. É la, ou pa trap rien ? Non. Ah, mé sa va, in instan, trapé. Ben. Ah, ou Sint-Mari, ou la ni Sint-Sizane, alor. Ouais. Pa loin, donk ou koné la pèsh isi, ou ? Ah oui. Tou lé zané, kan i fé konkour, lé la mèm. Oui, la mèm ? Toujour prézan, oui. Eh, zot dé frèr, zot ? Non, ah, nou dé kouzin, nou. Zot dé kouzin ? Ben. Ah, dakor, alor, OK. Alor, é la, zot i kontabiliz, zot ? Ben, la, nou kontabiliz avèk in papié. Ah, ah, nou alé la. Ben, la, é par égzanp, mésyé Alexandre. Ouais. La, nou sort rekontabilizé pou gardé si lé bien, si sé bien sa ke li néna. Hein, hein. La, par égzanp, li néna nèf. Nèf, mi kroi. Oui, nèf ot. Ouais, nèf, li la di amoin la, ben. La, ben, bon kouraz a tou sak i partisip. Mé bon. Mé la, solèy i shof osi. Ah, ouais, ouais, ben, ou na kaskèt, oui. Ben, ou na pa kaskèt, ou ? Ah, non, la, ouais. Ah, pa bezoin, fine koifé. Ah, alor. Bon, an plis, trap dé pti, ah, dé pti, dé alor. Pti karang, in sintir kaporal. Ah, in sintir kaporal. Ah, osi, talèr, tout le moun va kozé. Ah, mé di aou. Ah, sintir kaporal osi, alor. Oui, nou trap sink kaporal osi, nou, sintir kaporal, ben. Ah bon, alor ? OK, alor, mé ou pèsh pa avèk la très, ou pèsh avèk la très, ou ? Si, moin, mi pèsh avèk la très. Avèk la très, dopi lontan ou pèsh avèk la très, ou ? Toujour, toujour, toujour. Toujour, mé dopi la très la sorti, na koi, na in vintèn d'ané ? Vintèn, trantèn d'ané mèm. Trantèn d'ané. Oui. É la très lé méyèr, i sa pli loin kan ou anvoy ? I sa pli loin, ouais. Ou tir pa dan la min ou non ? Moin non. Ah bon ? Ou lès konmsa atèr ? Oui. Ou gard la point anlèr si i bouz ? Ba. Ah. Sé konmsa ou koné kan i bèk ? Oui. Mé apré, koman ou fé pou pik poison, pou krosh poison ? I trap. I krosh tousèl, li, alor ? Oui, i krosh tousèl. Ou na kalité lézin ? Ba. Hein. Hein, é ou pèsh plito koi, la zourné ou le soir, ou ? La zourné, la nuit, tout. Poison i bèk plis koi, si lé tar ? Sa dépan, hein. Hein. Pi dépan la lune osi. Ébin, ou koné le dikton, i di poison i bèk si lé tar. Ah, sa, sé in vié koutim, sa. Sé in vié koutim, sa, kan moun lontan té rakont sa. Bin, mi di konmsa, si zamé paran la donn aou in ti bout la tèr, hein, parti laba, oui, la gingn in ti pré, la kord aou. Ouais. Ou koné kisa fo ni oir. Hein, hein. Ou koné ? Non, mi koné pa, moin, sa. Koman sa ? Ousa ou alé laba, alé laba. Ah, boug pa Jean-Claude Coindin la ? Voilà. Kaz Kréol la ? Sa mèm, mèm, sé li ki la manzé dan télé la. Ah, dakor, alor. Mé bon, alor. Bin, ou sort ousa, ou ? Ah, moin, mi sort Sin-Dni, moin. Sin-Dni ? Anou, Dionizien. Dionizien ? Ouais. É Dionizien devien pêcheur konm la ? Ah, akoz Sin-Dni, isi la mèr. Ah, akoz rienk isi la mèr, non, pa. Sin-Dni na poison ? Pop, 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 la. Na plis isi. Ay, pop, pop, ay, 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 Jean-Claude, moun la, i voi koné moin mèm. Ah. Ay, ay, ay. Ah, ah. Sa, moin la trap anba laba la. Ah, pa tro. In barb. Rien. In dé barb. Nou la trap troi barb. Troi barb, oui. Ah, ou trap koi ? Ah, moin, rien. Anou, pou le plézir. Nou donn manzé poison, nou fé grosir in pé. Bon, ou lé pêcheur osi, non ? Ba oui. Ah, dopi kan ou lé pêcheur, ou ? Ah, dopi lé né, konm i di. Ah bon ? Ouais, ouais, ou té fé in bonpé pêché. Bin. Ou sort sa légliz bonpé. Sa, la, mon papa, isi la mèr, sa, pèsh kat kanot, ya. Ah, out papa ? Ba. Ah, li mèm osi. Zordi parti la pèsh, la. Ah. Bin, 83 an, mon papa i sort ankor an mèr. Bin. Bon. Bin, ou trap in pé ? Ou trap in koin-koin. In koin-koin ? Ah. In koin-koin, in koin-koin. Mé kisa in koin-koin, moin ? In koin-koin. Ah ouais, ou trap in alor. Hein ? Ah. Kosa la fé, ou mèt bot pou ni la pèsh mintnan ? Ah oui, lé oblizé. Lé oblizé pou marsh dan lo rosh la. Marsh dan lo rosh, fo bot ? Ba, fo protèz lo pié. Hein, ouais. Fo gard lé roul si lo pié. Ouais, ah ouais. Oui, dopi laz 17 an. Kèl az ? 17. 17 an, ou trap sa ? Ah bon, kèl gro poison ou trap ? Ah, ninport. Makabi, doré, koin-koin. Ah bon ? Lo pli gro ou trap, sé koi ? In bours. In bours ? Ouais. Konbien kilo ? Ouais, dizon prèsk 1 kilo. Hein ? 1 kilo. 1 kilo. Ah. Non, lé pa parèy, lé pi konm avan. Lé pi konm avan ? Non. Ah. Avan, lavé plis poison. Ah. Kosa out gitar, donk, gitar ? Mon gitar ? Dan loto, moin na touzour in gitar dan loto, la, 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 non, mé pa bon, i fé pèrd poison apré. Ba. Hein, mésyé, out shapo la fine fé dé troi pèsh, sa, non ? Ah, bin, sa na lontan, sa. Sa na lontan, sa. Konbien d'ané na out shapo la ? Ah, bin, na 3 zan omoin. 3 zan, sa, alor. Bin. Toultan sa la pèsh ? Ah, pa toultan, par kou. Ah, par kou. Bin. Bon, hein, ou néna in zoli mouliné, hein ? Hein ? Ou néna in zoli mouliné ? Bin oui. Hein, sé in Mitchell, sa ? Bin. Hein, banna i travay pi tro avèk Mitchell koméla. Ah, ou la ankor Mitchell, ou, non ? Bin oui. Hein, ah, ou dan tan lontan. Bin, moin na kat, moin, konmsa. Kat konmsa ? Bin. Hein, é lontan, dopi konbien d'tan ou pèsh, ou ? Sa fé, non, dopi laz marmay. Dopi laz marmay, ou pèsh mouliné ? Ah, lontan, golèt banbou. Avèk golèt banbou ? Bin. Mé lavé mouliné avèk oubien té... Ah, mé lontan, lavé poin golèt banbou, mé mouliné. Koman té pèsh avèk golèt banbou ? Bin, tout moun lontan té pèsh golèt banbou. Té bat golèt ? Hein ? Té bat golèt ? Bin, té bat golèt konmsa. Ah. Bin. Ah bon, alor, hein. Bin. É ma touzour été dedan, moin. Touzour ? Dopi la komansé, ma touzour été dedan. Donk, mé in ti pé ansien dedan, koi. Ah bon, alor. Ouais, ouais. Ah, ou sort ousa, ou ? É mèm Sint-Sizane. Ah, ou domoun Sint-Sizane mèm. Donk, ou koné landroi, alor ? Oh, koné, mé la, poison la pi, la. Ouais. Hein, la pi ? Lontan, lavé plis poison té la ? Lavé in pé plis, mé la, pa. La pi. Zordi, pa rien. Pi rien, alor. Non. Ou pèsh avèk lo plon, donk. Ouais. Hein, i anrosh pa, té la ? I anrosh in pé, mé i vien avèk. Ouais. Ouais. Ah, ouais. Avèk in ti kong, gard koman la mayé. Alor, néna in ti kong, la ? Bin. Hein. Bonjour. Bonjour. Bin. É avèk in kaskèt zone ? Non. Sa, sé pa fé pou tir poison, sa, alor ? Non. Hein, ou trap in pé ? In ti. In ti solman ? Non. Hein, é ou domoun ousa, ou ? Fanny. Fanny ? Hein, é ou déplas partou, ou pèsh konmsa partou ? Hein, ou sort partou, ou déplas dan in konkour konmsa ? La, isi, promié foi. Promié foi. Promié konkour, sa, ou fé ? Promié konkour. Hein, dopi konbien d'tan ou pèsh, alor ? Dopi, bin, na 22 zané. 22 zané, alor ? Ouais, ouais. Hein ? É i bèk, i bèk, tazantan, i bèk. Ouais, ouais. Oui. Trap dé troi, tazantan. Bon, alor. Kan sé bon mouliné la, konmsi ou sa pèsh la rivièr, ou ? Ah, mé oblizé pèsh koman ? Oblizé pèsh konmsa ? Ouais. Fo rien, bin. Ah, ou fé in ésé, ou la, non ? Ouais, in ésé. In ésé, alor. Ouais. Hein, hein. Ou bouz in ti pé, pétèt néna in ot zapa, ouais, i bouz an dolo laba, va nou sort isi. Kèl zapa ou itiliz, ou ? Morgane é krab. Ah, dakor. Mé tout lo moun i pèsh krab, alor. Ouais. Ah, mé akoz ou travay avèk bann lo plon an féray konmsa ? Bin, lé myé pou pa ke i anrosh. Parske kan i mèt dé galé, galé i anrosh vit, tandi ke sa la, si i tonm droit la, kan ou tir, i kas pa ? Non, lé di. Ah bon, dakor. Sa dépan, hein. Na défoi, koman i tonm. Ouais. Ouais, si i tonm dan in bon sans, kan ou plot, li vien dirèk. Ah bon. Ou lé sir ni la pèsh, ou ? Sé lo week-end. Hein, mé isi, dan glasièr la, na dé troi bir, non ? Na pa rien, non. Oté, ni la pèsh, mèm pa dé troi bir ? Non, non, pa moin. Ah, ou pik out mouliné konmsa, ou alor ? Bon. Hein. Ah bon, é la, ou gard la point anlèr ? Voilà. Hein. Gard si bèk. Mé la, fo pa ou tir lé zié dsi, la. Bin. Fo pa tir lé zié dsi, la, la, i fo bien. Fo ou san li. Non, i san. Hein, mé bon, alor, ou fé sa avèk la très, ou alor ? Bin. Hein ? Ah, ou mèm, ou bezoin voir. Ou bezoin voir moin ? Ouais. La, moin, mi di, waouh, la, bezoin voir moin. Hein ? Non, antretan, ma éséy kontakt aou. Hein. Bin, ma sa an métropol pou in final shanpiona de Frans. In shanpiona de Frans de koi ? De pèsh. De pèsh, alor ? Ouais. Ah bon, alor ? Ouais. Hein ? É donk, ou sé in vré profésionèl, alor ? Ah non, pa profésionèl. Bon, in vré amatèr profésionèl. Oui, an lisansié. An lisansié. Ouais. Poukoi, néna bonpé de lisansié La Rényon ? Une trentaine. A la pèsh a la kot konmsa ? Ouais, dopi na 2 an. É kèl avantaz d'èt lisansié ? Bin, lavantaz, sé ke, koman dir, lé poison ou atrap, par égzanp, lé rar, ou pé fé rekonèt an rekor de Frans. Ouais, ouais. É, koman dir, é fé sink konpétision. Ouais, ouais. É le gagnan ou le dezièm ou le troizièm, i dépan lasosiasion, koman le nonb de pèrsone i na dan lasosiasion. Ouais, ouais. É i pé alé fé in final de shanpiona de Frans an métropol. Ah, mé kan ou pèsh a La Rényon, kan ou fé in shanpiona an métropol, la, sé pa la mèm pèsh. Sé la mèm pèsh, mé koman dir, le fil, le montaz, sé pa la mèm. Ah ouais. Sé bonpé pli fin. Ah ouais. É laba, i pèsh, dan la rézion ousa mi été, a la Tremblade, ouais, i pèsh k'avèk dé vèr. K'avèk dé vèr. Ke dé vèr. Ouais. Pa lé zapa koupé konm isi. É laba, ou pèsh koi, le bar ? Ouais, le bar. Ésansièlman ? Non, navé d'ot poison osi. Navé le mèg. Ouais, navé dorad osi. Ouais, dorad osi, dorad, pajo. Ouais, ouais, ouais. É dé pag. É dé poison pla, sol é ot. Ah, dakor, alor. Ok, alor. É touzour lansé ? Touzour lansé. Mé konparé isi, sé dé kann a lo. La troizièm vèr la montagn, non monté. Ouais, ouais. Si zamé néna in kas, in truk konmsa. Ah, dakor. Trè, trè organizé, alor, sa. Ouais. É réglemanté. Ouais. Ok, alor. Ok. Ah, mèrsi bien, alor. De rien. Ok. Mésyé le pêcheur, oubien in cowboy, ou ? Mi éséy. Hein ? Ouais. In bon shapo cowboy. Mèrsi, mèrsi. Hein ? Pa pou sa, bonn shans, hein ? Ou néna in zoli moulin osi, sa, sé kèl mark, sa ? Ah, hein ? Kèl mark, sa ? Sekré. Ah, sé in sekré, sa, alor ? Sa mark sekré. Hein ? Sé le moulin ki gingn le poison, oubien le poison i gard pa sa, li ? I kontribié. I kontribié. I kontribié. É kèl kalité poison i trap le plis, té la, la ? Koin-koin. Koin-koin. Hein, hein, lé bon, hein. É aou osi, ou kontabiliz lot koté ? Hein ? Ou kontabiliz in pé ? Ouais. Hein. Konbien néna, le pli gro ? Sink, sis. Sink, sis alor, kan mèm. Oui. Sé in ti kann, sa ? Oui. Ou trap poison avèk sa ? Oui. Kèl kalité poison ou trap ? In kong. Ou trap in kong ? Rien. Pa rien, rien ? Non. Hein, sa out frèr, sa mi vien voir laba la. Oui. Hein, frèr jumo ? Oui. Jumo ? Oui. Sé pou sa, moin, ma linprésion mi fim dé foi la mèm pèrsone. Té, donk, sé pa vré, alor. Donk, sé zot, sé frèr jumo, alor. Hein ? Ah, frèr jumo. Oui. É zot néna mèm tenu, mèm moulin osi, alor, zot dé ? Oui. É li fine trap in kong, aou osi ou trap koi, ou ? Kong. Aou osi trap in kong ? Oui. Mé zot dé trap in kong shakinn parèy ? Ben non. Hein ? Non. Ah, in kong pou dé, alor ? Ben, mi sé pa. Ah, dakor, alor. Bon, mé la, sa ou la pèsh trankil, alor, hein ? Oui. La, kosa ou fé, ou, la ? Ben, je mets le plomb sur la canne à pêche. Ah, dakor, alor. Mé bèt, hein, mé oua, moin, le plomb sur la, mi domann aou ankor. Oui. Bon, mé la, sa ou la pèsh, alor, hein ? Oui. Sé bon. Ah, ben la, la mèr lé in pé sal osi, la. La mèr lé sal, alor ? Ben, lo lé sal. Ah ouais. Poukosa ou trap rien ? Moin pa trap rien ditou. Ah, pa ni talèr. Mé bon. Rien zordi ? Mé madam, la, la trap kat. Ah, mé madam la plis la shans pétèt, non ? Mé pétèt, madam Adriana, non, lot madam par an, oui. Mé ouais. Ah oui, bah, depuis toute petite. Ah bon ? Ah, ok, alor. É ou pèsh ousa ? Ah, sinon, à Saint-Pierre. À Saint-Pierre ? Ouais. Ah, dakor, néna plis de poison à Saint-Pierre ? Oui, qu'aujourd'hui en tout cas. Qu'aujourd'hui. Ah ouais, é zordi, la, zot la pri koi, la ? Rien, rien. Rien du tout, la, pou linstan ? Non, non, rien. Ah, mé ankor in demi-èr. Konmsa, ah bon ? Sa va le fèr. Ah, bah alors peut-être. Pétèt, i lé 10 h 30. D'accord. Ok. Akoz ou gard solèy, ou ? Hein ? Akoz ou gard solèy ? Ah, mé ou gard la tèt mon kann. Solèy ? Ah, ou gard la tèt mon kann. Mé tout lé konm Françoise Guimbert, sa rod solèy, moin. Ah non. Non, alor, ou sé pa. Mé, hein ? Avan, lavé poison, mintnan, la pi. Hein. Ah bon, eh, la rala, oui, ah non ? Ah, sa, sa va, sa. Sa va, sa, alor. Na margrit, na koi, hein ? Sa, sé koi, sa ? In karang, sa, non ? Mèm pa, mèm pa. Ah, in lune. Ouais. Pa lune, sa, in karang, sa. Ah. Ben, hein. Ah ouais, trap bien poison, té la. Ouais. Ah ouais. Li la, lé zone in ti pé fatigé, fé la soudir la, ou koné. Ah, lé zone fatigé, fé la soudir, mé parske la parti pa de karé la nuit, yèr soir, fé la fèt, non ? Eh, lé dé lé parèy. Lé dé, in ti pé lé dé, hein ? Lé dé parèy, ben ouais, hein. Non, pa késtion de sab, mé poison mèm, la poin. La poin poison ? Oh, pa ditou, ditou. Paré pou le pli gran pêchèr na atèr la. Ah ben, le pli gran pêchèr la pa pri, la rien pri zordi. Ah bon ? Beaucoup de loupés, la technique est à peaufiner. Ah bon ? Mais bon. Ouais, généralement, vous pêchez à quel endroit ? Là, on est... Sainte-Suzanne même ? Oui, souvent à Sainte-Suzanne, c'est quasiment les rares fois où je viens à la pêche parce que c'est agréable avec l'association. Tou lé zan, zot néna in pakèt de moun konmsa ? Ah oui, la, nou, sé la moyèn, hein, ant 80, 78, 80, 90. Sé la moyèn, hein. Comme disait donc Johnny Gavrama, ben, merci vous tous et vous toutes qui êtes présents là. Vous avez encore répondu nombreux à ce concours de pêche. Quand on dit concours, généralement, on regarde la récompense, mais là, c'est plutôt au niveau de la convivialité, l'échange. Tout le monde a gagné. C'est ça aussi, donc, l'objectif de votre manifestation. Hein, sa sé sitron. Lé sitron ? Ben oui. Alor, fé parèy Malbar, la, ou mèt inn dovan, inn dèrièr, inn a droit, inn a gosh. Non, fé pa parèy Malbar, non. Sa, sé in mésyé i sort Sint-Mari. Sort Sint-Mari ? Ah oui. Pêcheur osi ? Sé in pêcheur. Hein ? Li koné dé troi ti téknik, li vien aprann anou se soir. Ah. Moin la zamé manzé konmsa, moin. Marmay la, li fé sa konm bann Morisien, koman ? Si. Bon gou. É ou koné, i paré ke sa lé bon pou la santé é tousa. Bonpé de shoz. Tir la gout tout. Ah, mé sa lé bon pou moin, sa, alor. Tir mové zam dan out kor osi. Mé bon, eh, sé bon pou kaméra, la, nou sa gout in kou, moin. Tir mon gout, fo mi manz tousa, non ? Lalo, lalo. Lalo. Koman i di sa, le doi la rèn ? Oui. Lady finger. Lady finger. Trè bon. Trè bon, hein ? Trè bon, excellent. Sa na gout la ? Ah, ou osi na gout ? Ben. Ben, ou na gout koman, ou ? Ousa ? Sé du rit i mont. Mé kan ou gingn doulèr, ou gingn doulèr dan kèl landroi ? Dan la sheviy. Dan la sheviy ? Ou lé pa malbar pourtan. Ah ben, ben, malbar. Parske na rienk malbar, na sheviy ki anfl défoi. Nou lé kroizé, nou. Konmsa ? Non, lé métisé. Ah, lé métisé, nou tous. Non, mé amoin, défoi, na sheviy ki anfl osi, moin. Voilà. Non, i di malbar vantar, sheviy i gonf in pé. Bon, ou di malbar pa vantar, Calix ? Pa tout. Pa tout ? Sa fé Jean-Claude. Na moun isi aswar, sa, la. Oté, sé mon in bon lékip la, in. An plis, la donn in pé mal antréné. In pé zot momon té fé linz pou mon momon. In. Té abit koté Lofa, bann Sobama. Ben. Kanal Austral lé pi avèk la pos mintnan. Ben, sa di konmsa, la pos, sé dé zom ki reli lé zom. Kanal Austral, sé ki ? Dé zom ki dékouv dé zom. La, nou parl om la, sé om an zénéral, in, na tro de moun. Tout avèk. Ben. Mi rant dan lo kari poison, moin, in. Rant pa dedan. Rant dedan, rant pa dedan, koman ? Rès an déor lo marmit. Mi rès an déor lo marmit ? Oui. É sa, i tourn pa, sa, i sot konmsa, voilà, voilà, voilà. Fo pa i bouz tro la, non ? Ouais, la lé bon. Parske si la bouz ali bonpé la, la, apré, i kraz, in. Ou ot garson la, ou la édik ali dopi tan pti, ou non ? Non, mé ali, dopi, ben oui, sa va nèt li la. É sa nèt li la. Ankor, li koif, ou koné pa ankor. É koifèr, li ? Ah oui, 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 oui. Koifèr, koifèr. Ah bon ? Ouais. In. Kan ou koif la, ou domann lo kliyan kosa li vé ? Oui, parske ben, dèrnièrman, moin la parti koifé in landroi Saint-André laba, la mèm pa domann amoin kosa moin té vé, ay, ay, ay. É an plis, mi ariv in landroi, in ? Vo mié pa donn non lo salon. Non, mi donn pa li, in. Ou la vi mon tèt ? Ma zamé u lé shové osi kour ke sa. Ah. Oui, parske koman la arivé la mèt in stazièr pou koif amoin ? É la proshèn foi, vien voir amoin. Mé bon, pa de sousi. Bon, ah, ou travay koi ? An katimini oubien an dsou, oubien o noir, oubien o blan ? Amoin, o brown. In ? O maron. O maron ? Oui. Mé bon, mi èm bien, moin, maron, moin. Maron, lé bon. Sé mon koulèr préféré, sa. Ah, ben, lé bon. Vien voir amoin, alor. Ok, pa de sousi. É konm i di, ou koif amoin konmsa, ou koif amoin konmsa, in ? Oui, ben. Ou fé pa konm bann la, koi. Oui. Mé bon, alor. Inkièt pa. Mé bon, alor, ok, alor. Calix, oubien sinon, mi vien voir out fiy osi, moin. Parske out fiy lé koifèz osi. Mathilde, Mathilde lé koifèz. Ben, i koif, koif bien. Ben, li koif ali li mèm. Li koif ali li mèm ? Ali mèm i koif ali. In. Li sa pa koifé. Bon, in bon koifèr i koif ali li mèm. Ben, normalman, oui, avèk dé miroir. Bon, dovan, dèrièr. Fé in ti koukou a Mathilde. Mathilde, koukou. Ah. É ma di pou Caroline, Benoît osi, épi Catherine. Lé bon, alor. Parske sinon, na in pé sra pa kontan. Voilà. Kari poison fini, la ? Ah oui, sa, 7 minit, 10 minit maksimom. Ah, ben oui. Lo kari, li... La sos la, lé danzéré. La sos danzéré, la. Ah oui. É, ou na in bon marmit, ou la. Ah oui, oui. Kan nou lé isi, la. Marmit Kanal Austral, la, lé danzéré osi, sa. Regard. Avan sa, té grisi la brèz. In. O bor de la mèr. O bor de la mèr, té grisi la brèz. Mé la, nou zoué in ti pé konmsa, omoin. La, nou zoué in ti pé volèr, nou, la. Voilà, zoué in ti pé volèr, ben. In, lé normal ke landroi ousa ou manz osi, i sanz lo gou. Ah oui, lo gou i sanz, i sanz. Lo gou i sanz an fonksion de landroi. Sirtou zordi, la, zordi, nou néna in bon fé, la, in fé d'boi, la. Ouais. Ah, ben, la, lé super, la. É lanbians osi dan lekèl ou trouv, i sanz lo gou osi. Ah, lanbians osi, si la pa lanbians, sa. Ouais. Ah, ben, la pa rien, pa rien. La, tout lé kamarad lé la, i koz, i ri. Ouais. Sé in bon lanbians. Ou voi lo fé, tout la lé vivan, sé in tou. Donk, in bon repa, sé in tou, sa, in ? Ah oui, sé in gran, in gran atou. An fèt, in bon repa, i fo èt dan in kontèks in pé konvivial, non ? Oui, voilà, sé sa, sé sa k'i fo. Voilà. Ben, apré sa, sa sé konm in gérizon, sa. In gérizon ? Oui. Koman sa, in gérizon ? Ben oui, ben, ou san bien, ou na kékshoz a rakonté domin. Ah, dakor, alor, oui. Ok, lé bon, alor. Voilà, ben, anou osi, nou la véki sa. Ben, ainsi de suite, nou pèrpétié la tradision, nou gingn rakonté domin. Ouais, ouais. Tu vois ? É sa, sa i réjouir anou, nou lé kontan, nou lé fièr. Tu vois, zordi nou lé shé ou la, shé Jean-Claude, ben voilà, tout kamarad lé la, Johnny le pêcheur, voilà, zot la organizé la ti soiré la, ben, lé super, lé pti, mé lé gran dan le kèr, hein. Hein. Ah oui, ben, sa i fé voyaz anou, sa, bonpé an arièr. Ah bon ? Épi dan lé zané 70, ben, rapèl amoin in ti pé. Ouais, ouais. Dan lé zané 70. Ou la ral la sèn osi, ou ? Ah oui, Ma Perrine laba. Ma Perrine ? Oui, an fas, lansien Gilo. Hein. Ah, ou fé in ti koukou a Ève. Ah oui, Yves. Ève. Yves, Yves, oui. Yves, Ève, ah oui, sa super. Ma Perrine, Ma Perrine, Ma Perrine. Hein ? Ma Perrine té nout lanfans. Ma Perrine, kartié nout zanfans. Kartié nout zanfans, hein. Ah oui, super. É ou pé pa fé se morso-la san pans in ti kou a Christian Grondin. Oui, Christian Grondin osi, puisque c'est Christian Grondin qui écrit ce morceau-là. Bon kamarad mèm sa. Hein, et c'est ensuite Yves Ève qui a chanté le morceau, hein. Oui, oui, oui. Voilà, hein. Morso Ma Perrine. Ah, nou koné bien, sé bann kamarad la kour, sa, bann Sainte-Marie mèm, ben. Ouais, ouais. Et Christian Grondin qui est le patron du groupe Analyse. Oui, ben oui, voilà. Sa, nou rodémar tout de suite. C'est un bon manager. Ou rodémar koi, ou la ? Ti poulé kroustiyan. Ah, donk la, donk, sa ou la mèt ou la ? Ben, in ti pé farine, sèl, poiv, in ti pé siav. In ti pé siav. Ben. É apré, ou la mélanz le poulé avèk, hein. Voilà, sé sa. É la, donn in pé d'luil, la, ou sa mèt ali dedan, hein. Luil lé sho, la ? Ah oui. Ouais, sa va. Ouais, sa va. Sa va, ya. Ouais, hein. Té mi anvoy lo sardine dan lo pilon. É la ou défèy lo pilon, lo sardine. Oui, mi tir la shèr dési. É la ou mèt dan lo pilon. Mi mèt dan lo pilon, apré... Oubien dan lo kalou. Dan lo kalou, oui. Dan lo kalou, lo pilon. Dan lo kalou. Ah, dan lo kalou, parske mi sa pilé. Ah, ou sa pilé. Dakor. É konm ma di dopi talèr la, ou lé lo pilèr. Ben oui. Ou lé lo pilèr. Ou lé pilèr, ouais. Voilà. Kosa i spas laba ? Sa tir lo poulé kroustiyan. Sa tir lo poulé kroustiyan. É pandan se tan, lo bann sardine i gri, hein ? Eh, lo bann sardine la, sa tous dan in mèm sans, sa, non ? É out sardine, sa tous dan lo mèm sans, hein ? Oui, dan lo mèm sans. Hein, i pran lo kouran, ya, hein ? Ah, i pran lo kouran. Ben, sa i marsh an ban mèm, sa. Marsh an ban. Oui. Ou voi. Ouais. Hein, poukoi banna té apèl sa rougay parès ? Ben, parske avan la, kan té fé di rougay parès la, lo boug i amenn la, li amenn son tomat, dan son bèrtèl, son gazon de ri sèk, avèk son zoignon, tout, kan i ariv bor mèr, ben, kan promié kou d'sèn i fé, ben, li trap son sardine, li gri. Ah bon ? É li navé in sèl galé pou gri sa. É donk, sé li lo parès, alor ? Sé li lo parès. Sé pa lo rougay té parès, alor ? Ah, sété li lo... Hein, sé sa, hein ? Li bon, sé son kaz. Sé vré, sé sa ? Ah, ben apré, ou koné, na plizièr rakonté, shakinn a sa manièr. Ah. Pétèt osi, sa té ramas in ti pé, sa té sort dan filé, sa té akiz in ti pé lot, akiz in ti pé. Donk, sa la pa ral lo filé, la, hein ? Li la vèy in pé la kok, la, hein ? É li sa ramas atèr bann ti sardine i sort la, é apré, pétèt sé sa, mé apré, konm di, ah, ben, sé in ti pé lo rakonté. Ouais. Mé anou, nou, zordi, nou di lo rougay parès. Ouais. Ok, ma pou éséy kalkil in kou parès la, kisa lé parès, lo sardine, lo pésèr, kisa lé parès, li ? Oubien koman zalé, oubien parès. É laba, sé koi la, Johnny ? La, mi antrinn prépar lo soté, la. La, mi refé revnir in ti pé, na kou d'maniok, na siav, na zinzanm, na lay. Ouais. Sé tou. Sé tou ? Oui. Apré, mi azout lé zingrédian talèr. Mé bon, alor. É lo poulé kroustiyan, i avans bien osi, hein ? Ah oui, sa terminé. Dernié viré, la. Eh, mé kisa sa manz tout sa ? Ah, ben, tout domoun. Tout domoun ? In ti apéritif. Ah, mé ou pé sa fé manzé, la. Eh, banna shanj de sans, la. La, i mont vèr lo o, la. La, té désann vèr lo ba. Tourné, la. Ah, la, i mont vèr lo o. Dan la mèr, la pa shomin, donk la, li tourn par isi, la, nou fé sirvèy lo shomin. Eh, mé i di sa, désann vèr lo ba, mont vèr lo o. Ah, ben, pa moin. Ah, ben, nou, lèksprésyon kréol, ou koné. Konm i di, rokil an arièr, non ? Rokil an arièr, hein, sé in pé konmsa, non ? Avans an avan. Avans an avan. Sa, lèksprésyon, ouais, tout à fait, kréol, konmsa, li, hein. Kréol, ouais. Voilà. Sa, sé lanbians kréol, sa. Voilà. Kozé. Fo gard nout kozé. Voilà. Lanbians. Rougay parès. Ah. Tomat griyé. Mé pou lo rougay parès, ou pé fé osi bouyir lo tomat. Non ? Ah, non, fo pa, fo fé griyé, hein. Griyé. Ah. Pa tro griyé, zis tanpératir. Eh, kréol, i manz pa san viann. Oui, konmsa la ariv. Toujour lo pilèr mèm, dopi talèr ou pil, hein. Kan i di amoin konmsa, té boug la na kouraz, hein. La di, dan moin in demi-èr, boug la i pil mèm, i pil mèm, i pil mèm, hein. Ah, oui. Ouais, fini, fini. Apré, di amoin in afèr, talèr. Apré, di amoin in afèr. Di amoin tout de suit. Ah. Di amoin tout de suit. Non. Dakor. Li pa pas la télé, sa di amoin la. Ou lé sir ? Oui. Poukoi ? Sé la moral ki intèrdi ? Ah ben. La moral ? Ben oui. Ah, alé, bon, alor, atann, mi étinn alor, hein. Tomat i avans ? Tomat, oui. Tomat i avans. Parske la, i mank rienk tomat dedan, la. La, i mank tomat, donk, la. Rougay parès, la, hein. I mank tomat, la. Mé i mank in ti pé piman ankor, parske... I mank in pé piman ankor ? Ah, eh, oh, oh. Non, mé la, gard la kantité néna ankor. Alé, sa di, i mank ankor in pé piman dedan, la. Ah, la, sak ou la fine fé la, la. Mé la... Ou va mèt piman, ou sa manz tout sa, la, koi. Non, mé pa la kantité. Ah, ou va razout sa dedan, la. Ben oui, pa la kantité. La, zèt la tèt la, Jean-Claude, gard sa, hein. Sa mèm lo méyèr. Ladan mèm ou gingn la sèrvèl. Kart mémoir. Sa, kart mémoir. 2 giga. giga, konbien giga ? 2 giga. Johnny, lé bon ? Mé sé la finision. La, sé la finision, la, fini, la, bin, la fini. Ouais. Alor, zafèr lé la. Eh, le secret, c'est dans le tournage, hein. Ah, oui. C'est-à-dire qu'il faut, depuis tout à l'heure, on tourne même. Oui, fo pa larg ali. Voilà. Ah oui, la, lé bon. Ah, ou lé in tournèr. Hein ? I fo, dan la vi, la, si ou tourn pa, lé pa bon. Hein. Ah oui. Ou té rankont in afèr konmsa, ou koz, i di amoin, la di, dan la vi, i fo ou tourn. Bin, tank ou tourn pa dan la vi, lé pa bon. Mé moin osi, mi konpran pa tro, moin, la, hein. Mé mi éséy konprann talèr, hein. I fo lé travayèr. Ah, fo lé travayèr, alor, hein. Donk, in tournèr, sé in travayèr. Oui. Ah, dakor, alor. Sho, sho, sho. Donk, lé bon, alor. Ouais. Ah, la, voilà. Sa, sé... La, kosa ou fé sa, la, la ? Sa koup ali, Jean-Claude. Koup ali ? Bien sir, nou koup ali in not manièr, nou, la, zordi. Hein. Ah oui, dabitid, li koup konmsa. Sa, ou vizit le, voilà, le zanana ? Voilà, Jean-Claude, nou sa revizit ali, nou. Nou koup ali, zordi, nou koup ali konmsa, la. La. Nou koup ali konmsa. Ah bon ? Sanz in pé. Lo gou lé méyèr ? Non, lo gou i rès parèy, Jean-Claude. Ou koné la fason ou koup la, la i fé pans amoin in afèr. Koman té larmé la, hein ? Té manz zanana la, zanana té koupé konmsa. Ah bon ? Bin. De tout fason, la kantité i rès parèy mèm, i sanz pa, li, hein. I sanz pa, li, hein. La kantité i rès parèy, li, hein. Sé zis pou nétoiyé. Bin oui, voilà. Ah, fo in ti pé pasians. An fèt, sé in pé lon, hein, pou nétoiyé in zanana, hein. Fo avoir la pasians, hein. Non, la pasians, sa i doi ashté la farmasi. Hein. É la pasians i géri vréman la gal. Mé konm nou na pi la gal, konm la, sé in maladi ki la disparu. Ah, i revien. Donk la pasians, ou kroi, lé ankor la ? I revien, i revien, la gal i revien, moin. Hein. Partou, dan lékol, partou, momon na la gal. Hein. Ouais. Voilà, Jean-Claude. Ou apèl Mésyé H. Hein ? É Mésyé H i fé koi, li ? Mésyé H, sé in gran pésèr. Hein, i paré ke Ti H i koup gran boi. I dépan, i dépan. I dépan ? Parske la, lé pi laz pou koup de boi, la, la lam, li koup pi. Ah, li koup pi. Li lé azé, tro azé, tro azé. Mé ropas ali, mé na zafèr ropas kouto, moin, non ? Mèm ropasé, li koup pi. Mèm ropasé ? Tro vié, tro vié, tro azé. Ah bon ? Tro azé ? Tro azé. Atann, Orange, i sort avèk, i sort la 4G, la. Koman ? Bin, la sort la 4G. Ah, ou lé ankor 3G ? Ouais, hein, ou lé 3G. Oui, 3G, ouais. Ah bon, dakor. Hein ? Eh, i paré ke sé lo méyèr pésèr néna Sint-Sizane. Non. Banna i di sa. Zamé. Zamé. I apèl aou Mister H. Na dot i lèv. Poukosa banna i apèl aou Mister H ? Mi koné pa, moin. Ou koné pa poukosa i apèl aou ? Pétèt la mark azot. La mark azot ? Zot lé marké o fèr rouz, mi koné pa, moin. Ou koné lo H, sé koi ? Ouais. Lé koktèl pa osi lo H, non ? Lo H, oui, lé posib. Ba oui, ou koné, odsi de lopital, laba, na in gran H. Lo H laba, pa parèy ke moin, laba, hein. Eh, pa parèy ? Lo H laba, pa bon, amoin lé méyèr. Ah, ou lé méyèr. Lé bon, la, OK. Dakor. É kosa ou pèsh konmsa, Sint-Sizane laba, ou ? Tout, tout. Tout kalité poison ? Tout. Ah. Barb, sirtou. Barb ? Néna in spésialité barb ? Ouais. Barb i pèsh dan lékim, sa, non ? Oui, pa bezoin lans loin. Pa bezoin lans loin ? Non. É kèl zapa ou itiliz ? Tout, krab. Krab ? Ousa sa rod krab ? Partou, la rout an kornish, in pé partou. Ousa, la rout an kornish, dan tétrapod pou rod krab ? Bien sir. Mé danzéré. Pa danzéré, ba. Ah oui, lé intèrdi sa, non ? Aktièlman, avèk lé travo. Kèl intèrdi ? Ouais. Rien lé pa intèrdi pou bann kréol. Ah, ou di pa sa dan télé. Kréol i trouv touzour in moiyin pou trouv krab. Bin, krab lé partou. Krab lé partou. É sa, sé in bon zapa pou trap barb, sa, hein ? Ouais. Ah, dakor, alor. É dan la finision, ah, i tir si la fin, la. I tir si la fin, la ? Ah, i tir si la fin. Ou té, mé sa fé plis d'in èr k'ou pil, ouais. Ou lé pil alèr, ou lé pil alèr. Toultan, mi lé alèr. Toultan lé alèr ? Ah, oui. Ah, dakor, alor, OK, hein. Hein, ah, ou la, hein ? Hein, bann Shinoi, lé touzour, touzour, touzour pil alèr, sa, non ? Ah, oui. Hein. Zot lé strik, zot, ant zot mèm, hein ? Ah, oui. Hein ? É ou la vi dopi... Moin, mi lé pa shinoi, moin. Ou té, kan mi gard aou vit loin, pa sa anvi moin sa, moin. Mi lé pa shinoi, moin. Ou lé koi, alor ? Moin lé rényoné. Moin lé kréol, mé nou tout lé rényoné. La sèl diférans, sé a kèl moman nou ariv a La Rényon. Parske La Rényon, la, o dépar, navé pa de moun. Navé pa de moun. Hein ? É donk, mèm Zorèy ki vien arivé, na 6 moi, la, li lé rényoné, li. Parske li la arivé La Rényon. É la, kosa ou mèt tomat ? Mèt tomat. Tomat la, sé fini, sé griyé. Griyé, la. É sé koi se ti zoignon koté lo bor tomat la ? Sa, fo mèt apré lo bor pilon dedan. Ah, dakor. É lo sa, pil ali osi ? Ah, non. Ali, mi la solman mèt dési, dedan, apré mi pil. Non, mé lo tomat. Lo tomat, mi pil. Ah, ou pil. Ah. Mèt ali la, pou sa i tonm. É apré, mélanz tout sa, hein ? Oui, mélanz. Moin, kan mi fé kui manzé, la foi nou manz 3 zèr. Lo tan mi fé kui manzé, tout sa, 3 zèr nou manz. 3 zèr ou manz ? Oui, 3 zèr lapré-midi. Hein. Zis pa kan i fé rougay parèy sa, moin, moin. Bon, lo tan. Ah, mé sa, griyé, griyé. Sé manuel é tradisionèl an mèm tan. Pa industriel, la. Oui, sé manuel. Ouais. É ou va gouté, voir si lé bon, sété mintnan. Gouté si lé bon. Mi gout, in. Malgré sa, li mank pa. In bon zorèy va dir konmsa, sé in tuerie. Li mank sa. É amoin la, in, koman in bo kréol ma di, atann, atann, momon. Kèl bon, in ? Li mank sa, li mank pa. Li mank in ti pé d'sèl. Donk la, ou bien mélanz ali bien tousa. Oui. É la, sé in vré rougay la parès, in ? Sa, sé in vré rougay la parès. Ankor pa lo vré ankor. In. Ah, ou gout, bon, ou di, na poin d'sèl. Pétèt li mank in ti pé d'sèl é ou mank in ti pé d'sèl. Ti grin. Ti grin, mèt lo ti grin. Alé, bon, sé. Voilà. Mé vien voir in ti kou, oui, kosa néna la ? Sa, ou dékouv sa, fin, gard sa. Sa, sé koi sa ? Sé in ti soté poulé o légim. Ah, sa, sé lo soté poulé spésial la, sa, non ? Ah oui, rogard in ti kou. Ouais. Rougay mang. Ouais. Sé sa koi, rougay tomat ? Rougay tomat griyé. Tomat griyé, rougay tomat griyé, in ? Oui, oui, oui. Lo soté. Ouais. É sa, sé lo rougay parès. Voilà. In ? É sa, sé lo lalo an salad. Oui. Ouais. É pi apré, sa té port la piès zordi. Voilà. Sé lo kari poison bor d'mèr. Voilà. In ? Sa i pèz a koi, 30, 40 mèt de la kot, sa, in ? Oui, pa plis ke sa, in ? 12 mèt, 12 mèt profondèr, ou trouv, oui. 12 mèt profondèr, lé gro, 12 mèt, in ? Oui, mé sa, anou, nou té pran 12 mèt lontan. Ah bon ? Mé 12 mèt, oui. Ah, lé bon, alor. I fo pa oublié lo ri. Lo ri. Mé lo ri i port pa piès, la. Non ? In ? Lo ri i port pa piès. Mé san ri, ou pé pa manzé. Ah bin, ou pé, non ? Oui, mé avèk in morso d'pin. Lé pa parèy, lé pa parèy. Alor, dakor, alor. Bin, lé bon, alor, OK. Alé. Bon, bin, nou pas a tab, alor. Ah oui. OK, lé parti ? Oui. É bon. Sa, sé lo rougay tomat, ah oui. Tomat griyé. Ah. Oh, ou néna in bon zasièt, in ? Rienk si néna in bon zasièt. In. Normal, papa fé kui. Ah, sé vré. Ah, osi, ou la donn in bon kou d'min. Oui. In ? Mé sé lo kuisto ki kont. Sé lo kuisto. Ah, li osi néna in bon zasièt. Alor, koman i va ? Lé bon ? Lé bon. Lé bon zafèr ? Oui. In. In. Mèrsi bien, ti kari lé bon. Ti kari lé bon ? Ouais, mi aprési bien. In, ti kari poulé. Voilà, ti kari poison, ti kari poulé, tout lé bon. Tout lé bon. Korèk, mon frèr. Mèrsi bien. Lé bon. Bonne soirée à vous. Mèrsi. Alé, bye. Alé, nou kontinié. Calix, aparaman, tout lo moun i èm bien la kuizine banna. Ah, banna lé abitié, sé in group, sa. Ouais. Sé in group mas tousèl osi, sa. Mas tousèl, sa ? Ouais, solman mas tousèl dan l'Est. Ah bon, dan l'Est. I shant pa, mé fé kui. Hein ? I pès. Banna lé organizé, hein ? Organizé, organizé, bien organizé, hein ? Trè bien organizé. Ouais, ouais. Association Ville Animée. Oui. Sé sa, hein ? Bin, voilà. Vil Lavani. Vil Lavani, Vil Sint-Sizane, hein ? Bin oui. Lé bon. Albis pa afishé anba Sint-Sizane. Bin voilà, bin, sa va, sé in koi, ah, mèm la Fégonde Lavani. Bin. Albis. Albis. In savan, koi. Hein ? In savan. Té, mé super, sak nou la apri dan listoir de Lavani avèk li, hein. Ah, ouais. Ah, ouais. Alor, koman i lé ? Lé bon ? Bien bon, hein. Lé bon, alor ? Inpékab. Inpékab ? Oui. Ouais. Inpékab. É kosa lé méyèr dan tousa ? Bin la, nou gout in ti pé tout, rougay la parès, rougay mang. É ou la pran in karang. In karang. In karang. Voilà. Lé bon, alor. OK, alor, hein. Mé ou manz pa poison, non ? Apré. Apré ? Dakor, alor, lé bon, hein. Sa dabor, mé apré. Kisa la pran in koin-koin ? Koin-koin. Sé in koin-koin. In koin-koin. Lé bon. Bon, bin, nou artrouv la proshèn foi, alor, hein ? OK ? Alé, à bientôt. É la, sa i fé, mèm kan la fini alé, mintnan, avèk bagèt. Ah oui, ke sa. Hein ? Mintnan, an fèt, sé lo 1er janvié, na lo droi, hein. Hein ? Na lo droi koi ? Amèn bagèt ? Eh, la pi lo droi. Dan lo restoran osi. Ah bon, dan lo restoran, i pé mèt bagèt ? Hein, la pi. Mé isi, sé pa in restoran, mé na bagèt kan mèm. Hein ? Ouais. Sa va, sa. Si, mintnan, lé otorizé, non ? Sa va, sa. Poison, mon ti poison. Ah oui. Pa de. Ah oui. Sa va, sa, sa va. Non, lès pa, lès pa, madam, ah, oui. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.